Það komið sæl ágætu áhorfendur og áheyrendur. Það eru Sýnir Egil sem á þessu sunnudegi sem og öðrum. Gestir okkar núna eru fínir að vanda. Það Björg Erlendsdóttir sem framkvæmdastjóri Landverndar, Sólveig Jónsdóttir, formaður Eflingar og Viktor Pétur Finnsson, formaður Sambands ungra sjálfstæðismanna. Bróðir, það allt formenn hérna okkur núna. Já, ert þú formaður? Nei, sem hjá okkur. Svo Björg framkvæmdastjóri. Já, framkvæmdastjóri, já. Þú sagðir það sjálfur. Já, ég veit það, ég bara svona vitlaus. Herði, það svo sem að nóg að taka. Eigum ekki að byrja á Samfylkingunni og Kristrúnu Frostadóttur. Björg, ertu búin að fylgjast með þessu máli? Nei, nú misti ég af Kristrúnu sem var í þætti áðan, þannig að þar hefur hún örugglega túlkað sjálfa sig. Eða það sem hún hafði sagt sem greinilega hafði valdið deilum í Samfylkingunni. Við munum þetta þegar að Jóhannes Þór Skúlason var aðstofmaður Sigmundar Davíðs, þá var hann svona leiðréttari. Hann kom alltaf, Sigmundur sagði eitthvað, svo kom Jóhannes Þór alltaf eftir. Já, útskýrari, já. Já, Jóhannes útskýrari og nú Ingibjörg Sólrún orðin útskýrari fyrir Kristrúnu Frostadóttur. Ég eitt sem hef á þessu máli? Nei. Nei, mér þetta bara frábært pólitískt mál. Já. Bæði þetta, formaðurinn kemur og talar inn í mál sem búin að vera heitt mál í íslensku stjórnmálum áratugum saman, eða allavega áratug. Já. Og sérstaklega með stigvaxandi svona þunga undanfarið og bara undanfarna vikur. Og hún kemur og ræðir sínar hugmyndir þetta. Og það verðist allir geta lesið hvað sem í þetta, menn lesa í þetta sé algjör vending á stefnu Samfylkingarinnar. Hún sé að bara færa sig á Ásmundar Friðrikssonar línuna. Aðrir lesa út úr þessu, nei, þetta bara, hún að ýta undir þá línu sem að fyrir var, sem líklega lína Loga Einarssonar og Helguvölu, sem að minnst nú svo dævintærilegur restur. Já. Það og svo það bara þannig að það stundu sagt í svona flokkum, það logar í grasrótinni og þannig það ekki bara út af þessu núna, heldur hefur Kristrún gert þetta áður, hún hefur bara mælt fram stefnubreytingu flokksins. Hvað sagði hún þetta mál nákvæmlega? Hún sagði svona margt. Velferðarkerfi og opin landamæri gæti ekki farið saman. Hún tók undir líka með dómsmálaráðherra lokað úrræði. Já. Hún þá sérst á móti frjálsuflæði vinnuafls? Já, svo langt fór nú ekki í þessu. Það annars var hælisleitendur, flóttafólk sem að auðvitað verið að mála upp núna sem einhverja stórkostlega byrði og einhverja ógæfu og svo það bara svo staðreynd að við erum inn í efnahagskerfi þar sem að frjálst flæði vinnuafls knýr auðvitað áfram kapitalísku maskínu, þannig að það þá áhugavert ef hún orðin á móti því. Þú tala mjög líkt og bara í stefnuskrá Samfylkingarinnar. Samfylkingi bendir á að ég ætla ekki að segja þetta, sterkast ekki sá sem stendur einn, heldur sá sem viðurkennir að öll eru við hvert öðru háð og öll eigum við jafnan rétt á því að við búum öll í einum heimi. Við verðum að þróa hæfileika okkar til að þess að vinna saman og læra hvert af öðru. Þetta mjög líkt því sem að... Fullt fólk sem skrifaði þetta? Er þetta yfirlýsing stjórnmálaflokks? Já, þetta stefnuskrá Samfylkingar, ekki lítið því, nei, en að Staksteina voru að leika sér með þetta núna síðast í blaðinu sem kom helgina að það voru að rifja upp hvað Logi Einarsson sagði fyrir tæpum 3 árum sem alveg þvert á við það sem að hún að segja núna. En ég meina auðvitað náttúrulega svo svona pólitíska stefna sem að hefur verið rekin á Vesturlöndum og í öllum heiminum, hún náttúrulega að hrynja og við sem fáum hrunið í hausinn og aðrir koma sér undan og auðvitað aðrir græða og hafa ótrúlega gott, en það að búa til efnahagslegt kerfi þar sem að risastórir hópar fólks fara á milli til þess að vinna láglaunastörf og þurfa svo að takast á við gríðarlegar áskoranir oft á tíðum í þeim löndum sem þau setjast að í, verða jaðarsett og þurfa svo að sitja undir einhverjum óhróðri stjórnmálafólk sem fyrir á atkvæða veiðar. Þetta náttúrulega fráleitt kerfi
Já. Þannig að þú veist, það bara áhugavert að fólk skuli ekki viðurkenna vandan og horfast í augu við hann sem ójöfn skipting gæðana, sem imperialismi, sem arðrán, sem það að á sumum stöðum getur ekki lifa með fjölskyldunniðinni og þarft að fara annað til þess að vinna og það aldrei talað þetta. Hérna til dæmis á Íslandi eru risastórir hópar af vinnandi fólki sem hafa komið hinga, til dæmis risastórir hópar af fólki frá Filippseyjum og öðrum Asíulöndum sem að halda hjúkrunarheimilunum okkar gangandi. Ef það fólk væri ekki hér, þá væri ekki hægt að reka hjúkrunarheimilin og svo mætti þetta bara áfram telja. En hvort að hvort að þú veist, fólki finnst þetta góð tilhögun að það sé efnahagskerfi sem gengur út á það að þú veist, hrista upp í hverju þjóðríkinu á fætur öðru svo að fólk fari af stað til þess að sækja láglauna vinnu annar staðar. Þú veist, ég veit ekki hvort að það endilega besta kerfið í heiminum og þá ég ekki að tala sem manneskja sem myndi nokkru sem láta sér þetta til hugar að tala fyrir lokuðum landamærum en þetta stórfurðulegt kerfi. Þetta kerfi heitir kapitalismi og þetta imperialismi og þetta heimskulegasta versta kerfi sem nokkuð svona hefur verið fundið upp í mannkynssögunum. Það formaður samfélagsungur og sjálfstæðismanna, þetta þú með eitthvað athugasemdi kannski þetta? Já, ég sko, mér hefur þótt áhugavert að fylgjast með Kristrúnu, hún hefur náttúrulega gert margt vel í því að afla fylgis og hún má eiga það, hún hefur staðið sér vel í því. Mér hefur svona þótt áhugavert að eins og Gunnar nefnir að hún svona eiginlega tekur stefnubreytinguna bara sjálf opinberlega og segir þetta okkar stefna núna. Það ekki nema ár síðan að Samfylkingin fór í málþóf með Pírötum akkurat breytingar á þessu kerfi og Hvað kerfi? Við erum að tala tvö kerfi, við erum annars að tala frjálst flæði vinnu og afls sem bara í gildi og svo erum við að tala flóttamenn. Þetta tvö ólík kerfi, það eins gott fólk. Málþóf var breytingar á útlendingalögum sem Jón Gunnarsson stóð fyrir, þetta ég vísi það? Jú, nákvæmlega. En þessi svo mikið ruglað saman. Rosalega. Bara útlendingur og þá eru mjög margir sem að tala bara, ég helst hælisleitendur og það eitthvað í gangi núna, einhver skipuleg herferð virðist vera, það sem verið að tala niður útlendinga Maggin búin að vera núna markvist í það bil svona ár, eflaust lengur að kynda alveg non-stop. Þetta alveg sérstaklega ógeðfellt búið að vera núna síðustu 2 vikur kannski á samfélagsmiðlum og allstaðar. Og þarna aftur, þú veist, það aldrei talað rót vandans í þessari veröld sem eru til dæmis viðbjóðslega stríðsátök sem að Vesturlönd kynda undir bæði með aktífri þáttöku, með því að sprengja og með því að selja vopn sem gerir það að verkum að sumir partar heimsins eru einfaldlega meira og minna óbyggilegir sökum ófriðar sem að gera það þetta verkum að fólk fer af stað til þess að reyna að koma sér á fjölskyldum sínum undan. Aldrei talað þetta. Aldrei nokkuð tíma minnst að þetta einu orð. Það bara eins og það vanti bara... Jó, það ekki. Þegar við erum að tala Gaza og fólki sem við ætlum að taka það, en þá stjórnvöld gera ekkert í. Það kannski talað það varandi Gaza, en það aldrei talað hverjir bera ábyrgðina, það sé að segja. Ég meina, jú, það alveg sagt, það eru stríð þarna og það eru stríð þarna, ég ekki að segja það, en það aldrei farið og rót vandans aldrei greint, aldrei nokkuð tíma. Og það kemur aldrei pólitísk krafa á það, en kannski ekki að hætta að vera alltaf að hella olíu á öll ófriðarbál í heiminum sem við sjáum. En kannski ekki að hætta að taka þátt í því að kynda undir stríðsátöku. En kannski ekki að hætta að selja og senda vopn til landa þar sem verða meirðarsaklust fólk. Aldrei sagt. En eftir hryðjuverk Hamas, að þá bara Netanyahu búin að tala bara það. Hann alltaf bara hreinsa Gaza. Og heldur betur langt komið með það því að það búið að reka fólkið alveg út í horn. Og þetta alveg, við erum að horfa upp á. Og að öllum líkindum, ég hlustaði á viðtal við palestínskan blaðamann og svo sá ég einhverjar yfirlitsmyndir og það núna margt sem bendir til þess að Egyptar séu byrjaðir að reisa búðir. Þannig að það sem þeir ætluðu sér ekki gera, sem var að opna landamærin og taka við fólkinu, að mögulega sé það bara að fara að raungerast. Af því þeim hefur þá vantar verið mútað mögulega Bandaríkjamönnum með inflúksi af risastórum peningum til þess að gera þetta. Já, það vonbrigði þegar, ég veit ekki hvernig við það er talað nýju samfélkinguna og gömlu samfélkinguna. Gamla samfélkingin þá fólk sem að
ég held að það sé sárt yfir því að þarna komið formaður flokksins og tala þessi mál beint inn á þann grunn sem að Sjálfstæðisflokkurinn og Miðflokkurinn hefur lagt í málinu. Það sem innihaldslaus hugtök eins og opin landamæri eins og þetta, að velferðarkerfi og opin landamæri fari ekki saman. Sólveig Anna var að benda á það að hjúkrunarheimilin okkar myndi ekki virka nema hér er opin landamæri eða fólk var á fylgjursegi að vinna þar. Ekki leikskólarnir heldur. Ekki leikskólarnir heldur, þannig að þetta er bara merkingarlaust. Sívaxandi hópur innflytjenda sem að vinna á leikskólanum. Hún gengur farið með þetta þegar fólk er að tala um þetta er bara svona. Hún gengur inn á umræðu vettvang sem að ég sagði á þann Ásmundur Friðriksson því að hann er eiginlega svo sem að byrja með þetta inn í Sjálfstæðisflokknum og ég myndi bara eigna honum þessa leið, þessa sýn í innflytjendamálum. Hvaða sýn? Sem er það að tala um þessi ógn af innflytjendum, að það sé ekki mannauður sem kemur hingað, að það sé annars vegar hörkudulegt fólk sem kemur frá EES til þess að vinna, hins vegar séu hælisleitendur sem eru þá að fara að gera eitthvað annað en að bara fara að vinna og sjá fyrir sér og sínum. Þeir hafa ekki mátt vinna. Já, vegna þess að þau koma annars staðar frá. Þetta er bara svona lína sem hefur lagst yfir. Og það sem að Kristrún gerir, hún gengst inn á þetta. Í staði fyrir að koma og tala um innflytjendamál svona af einhverju mannúð eða þá að gagnrýna kerfi. Það er ekki vant að gagnrýna eyðsluna í kerfinu sem er 20 miljardar sem að fara í það að halda fólki frá vinnumarkaðnum í einhverjum biðröðum þar sem að færi ekki einhverja þjónustu. Það er ekki vant að gagnrýna, það er ekki, vandinn er ekki fjöldi flóttamanna, vandinn er það að kerfið heldur stórum hluta þeirra utan vinnumarkaðs þannig að það færi ekki að bjarga sér. Og þaðan kemur kostnaðurinn. Það er ekki vegna þess að hérna koma 238 manns frá Palestínu í fyrra. Ég meina, hún andmælir þessu ekki. Nei, en Viktor, þú mistir orðið strax á hann að þú var að spyrja þér. Nei, já, ég held að, það var ekki svona sem ég las í orð Ásmundar. Ég held að sé mun frekar það sem að þú segir hérna seinna, er að það þarf að skoða kerfið og taka vel á móti þeim sem við ætlum að taka á móti og skoða hvað við getum gert til þess að fólk sem að hinga kemur komist vel inn í samfélagið og ég las þetta svona að hann meinti ekki að það væri ákveðinir góðir innflytjendur og aðrir slæmir. Það var ekki minn skilningur á þetta. En að því að þú nefnir það sem að Kristrún segir með að þú getur ekki haft bæði opin landamæri og gott velferðarkerfi. Þannig ef mér skilst rétt, ég held að þetta sé setning eftir Milton Friedman sem að Kristrún Frostadóttir formaður Samfylkingarinnar nú grípur til. Já, og svona, hún byrjaði snemma að tala um breyta akkurat stefnuorðum Samfylkingarinnar í frelsi með ábyrgð sem er svona slagur sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur notað. Núna veit ég ekki alveg hvað hún stendur með þessi. Ég hún að færa flokkin til hægri? Ég einhvern veginn er að reyna að hugsa og reyna að meta sjálfur hvaða er sem að hún er að gera og hvaða er sem að hún er að reyna að segja eins og mér finnst oft fólk í Samfylkingunni tala um að það þurfa að, já þau eru núna komin á þá línu að það þurfa að breyta kerfinu og þeirra breytingar svo að þau alltaf gera það vel og gera þetta kerfi gott sem að mér finnst vera svona ansi innantóm orð. Þeir ætla að gera stefnuna ykkar en gera það bara betur. Ykkur tekst þetta ekki einhvern veginn. Sömuleitt er þetta bara hljóma þannig. Já. Og svo er núna Sigmundur farin að hamra á því á Facebook að fólk þurfi að muna að hver það var sem að byrjaði að tala um þetta og það gangi ekki bara að flokkar ákveði núna fyrir kosningar að allt í einu byrja að tala um þetta. En að minna á ég var fyrst með þetta sem er svona Samfylkingin hefur verið á mikill uppleið og hún hefur gert vel í að svona ég held ekki að segja tjá sig ekki en tjá sig mjög pólitískt ansi mörg mál og ég er svona nú veit maður ekki hvort að hún sé bara komin þangað að hún þurfi að fara að taka stefnu í ýmsum málum og ég einhvern veginn hvernig lesið þið í þar sem að stefnu Samfylkingin er núna? Hvað eru þau að stjórnmálamaður sagði einu sinni við mig að sá sem er í forystu, sá sem er stæðstur hann á ekki að tala. En ef það eru 3 ár til kosninga eins og þegar Samfylkingi byrjaði að rísa áttu að halda henni þér í andanum í 3 ár og ekki tala um neina pólitík. Svo þetta spurður um heita málin Serðu árangurinn að þögninni þegar komið 30% fylgi. Það sem að gerist núna. Svo var þetta byrjaði að verða svolítið skrítið þegar að þau voru fengin í fórum sjálf í þátt með Jóhanni Páli þar sem átti að tala um fiskeldi og hann bara talaði um verðbólgu.
því að það var það eina sem þið töluðu rosalega lengi. Það var ekki á planinu. En það sem að gerist, ef það ætlar að þegja 3 ár, svo ertu spurður eins og þess innflytjendamál og hælisleitenda. Þá kemur í ljós að þú ert bara illa undirbúin. Það sem er eiginlega mest sláandi í þessu viðtali núna við ein pæling, og þetta er ekki eina viðtalið, vegna þess að við ræddum þetta til dæmis við Jóhann Páll sætti þínu sætti hérna á síðastliðinn sunnudag, og þá vorum við að bera undir hann stefnubreytingu Samfylkingarinnar í þessu málaflokki, og ég vísaði meðal annars að því að Stefán Einar hafði sittið í sætinu sem ég satt í vikuna undan eða eitthvað svoleiðis, og sagt yfir að hann var að kjósa Samfylkinguna vegna þess að þeir varu búin að breyta stefnu í innflytjendamálum, þannig að þetta er ekki eitthvað sem gerist í vikunni, þetta hefur verið að gera þekkt og bítandi. En það sem að mér fannst sláandi við viðtalið þarna í einni pælingu, að mér finnst hún kemur bara algjörlega óundirbúin að þessu máli. Þetta er þessu málaflokkur sem hún hefur bara ekkert haft neitt sérstakann áhuga á. Hún er mest áhuga á ríkisfjármálum og að gagnrýna Bjarna Ben. Hún var best þegar Bjarni Ben var í fjármálaaldri. Hún er eiginlega ekkert inn einu stuði eftir að Bjarni hætti. Og svo kemur svona stór málaflokkur sem er flókin. Og þú þarft að setja þig almennilega inn í þetta. Og sérstaklega ef þú ætlar ekki bara að beygja þig undir þá þann grundvöll umræðina sem er lagður fram af Mogganum eða Ásmundi Friðriksinni eða Sigmundi Davíð. Og mér fannst þú bara að falla á því prófi. Já, ég líka. En þetta er ekki búið, sko, það á mjög margt eftir að gerast og margt eftir að skýrast vegna þess að þessi stóru málaflokkar, þeir eru að mörguleiti óútræddir en það er líka búið að rugla mjög mikið í umræðinu eins og bara það sem er sett fram. Það lítur út fyrir að stjórnmálamenn margir telji mjög til vinsælda fallið að hræða fólk með flóttamönnum og gera það bara alveg óspart, og fjölmiðlar hafa náttúrulega líka mikla ábyrgð þar og þetta er mjög andstyggilegt að fylgjast með þessu og það er alveg greinilegt að það er verið á atkvæðaveiðum þannig en ég er ekki viss um að þær veiðar heppnist. Nei. Og þá bara eftir að koma í ljós og ég held að það þurfa að útskýra þetta mjög mikið meira og hún hefur kannski verið að því í morgun sjálf, ég veit það ekki en þetta er líka, það er annað sem ég tek út úr þessu. Í hádegisfrétti Bylgjunnar, það sem hún sagði í morgun rata allan ekki í fréttin. Nei, við vitum ekki hvað hún sagði, en mig langar að fá að bæta aðeins við, þetta er ekki eina stóra máli þar sem að Samfylkingin er annarkvort óundirbúin eða ekki nógu duglega að tala við grasrótina sína, því að það er sama hefur verið í náttúruverndarmálum. Þá var líka svona stefna þar sem að virtist koma Samfylkingar fólki bara á óvart og þá tók hún undir hinna miklu orkuskorts umræðu sem er eiginlega mjög svona svipas eðlis eins og útlendinga umræða. Það er bara ólegur hávaði og litlar útskýringar. En er þetta að því að Samfylkingin er óundirbúin, eða er þetta ekki akkurat vegna þess að það er óeining innan flokksins og þau get ekki tekið skýra afstöðu út af við? Það getur nefnilega. Það er nefnilega, það getur vel verið. Flokkur sem er með forystu, það sem að stefnan er ekki mörkuð í stofnunum flokksins, ekki á fundum, það er ekki almennir félagsfundir sem er að taka á þessu. Það er ekki þannig í Samfylkingunni. Heldur mælir formaðurinn fram stefnuna. Já, frá einu degi til annars. Já, og þar alveg vantristir forustan grasrótinni. Ef þau fara að halda fundi, fara að álykta, þá myndu að álykta eitthvað sem er, af því að þau eru með eitthvað annað plan í forustunni. Þetta er orðið helst að Hvernig vitið þið þetta? Þetta er bara það sem að fólk í Samfylkingunni er að segja manni. Það er bara að koma öllum óvart þessi stefnubreytingi þar. Það var held ég að verið þannig og held ég að nú komið fram einhvers þar í fréttum að þegar áður en hún var formaður að þá var þingflokkur búin að halda fund svona áherslur. Fyrsta áherslan átti að vera þjóðaratkvæðagreiðsla inngönguna í Evrópusambandið. Að þjóðin ætti að fá að velja. Viku seinna kemur viðtal við hana í heimildinni eða stundinni, ég man ekki hvort að heimildin var orðið til þá. Ekki að vera með Evrópumálin á dagskrá. Og þá fór fylgiflokksins að vaksa. Hvernig ætlar að reka, þá segir fólk, ok, við gleymum bara stefnunni okkar og lýðræðislegur uppbyggingu flokksins, hún aflar, þannig eldum við bara hana og það er tilraunin sem er búin að vera í gangi núna, allir rosa ánægði með það, alveg sama þótt að hún ákveði bara stefnuna. En svo náttúrulega þegar það kemur í ljós að hún aflar ekki eitthvað eða það fyrir eitthvað niður að þá mun þessi flokkur náttúrulega bara springi loft upp. Ég held nú að þið sáu bara leið og hún var kjörin, þá mætir hún í viðtal hérna á flokksþinginu eða landsfundi eða hvað sem mann ekki hvað þetta heitir. Og hún segir hérna, já við ætlum að geyma Evrópumálin og stjórnarskrána og
því var slegið upp í fyrirsögn og svo kemur góðvinur minn Guðmundur Árni í viðtal og hann segir við ætlum að taka núna jafnaðarstefnuna og setja málefnir samfylkingarinnar á dagskrá sem voru þá Evrópumálin og nýja stjórnarskráin og strax komin þarna það sem að þau eru einhvern veginn ekki alveg að gangi í takt frá byrjun. Svo kemur Helga Vala í viðtal og hún segir já núna fyrir við að tala nýja stjórnarskrána og Evrópumálin. Þarna strax komin einhver núngur þarna milli. Nú Helga Vala ekki lengur á þingi og ég svona spenntur að sjá hvernig samfylkingin raðar listum núna í næstu kosningum, hvort að Guðmundur Árni komi inn og hvort að hann gangi þá inn í stefnu Kristrúnar. Plan Kristrúnar bara að handvelja alla framboðslistana. Já, maður hefur svona heyrt það og það verður erfitt fyrir hann að einhvern veginn að reyna að líta út fyrir að vera sko lýðræðisleg en samt velja og maður hefur heyrt til dæmis með Oddnýju að hún sæti sko ákveðnu fylgi í kjördæminu og sé vinsæl þar og svona einhvern veginn án þess að leggja neinum orð í munn, maður hefur heyrt að svona það sé kannski ekki á stefnuskrá Kristrúnar endanlega að Oddný verði oddviti í kjördæminu en Oddný sé samt vinsæl og það verði erfitt fyrir hann að, ég ætla ekki að segja koma henni frá en svona þetta verður held ég flókið og maður spyr sig sko hversu breytt ásýnd þessi nýja samfylking verður með þegar að Guðmundur Árni og Oddný Harðardóttir og nú veit maður ekki hvort Logi verði áfram en þá er þetta jafn mikil ný andlit og maður kannski gerir sér upp fyrir að mögulega verði. Ég bauði Guðmund Árna að koma núna, hann komst ekki þess helgi. Og líka Kristrúnu. Já, líka Kristrúnu. En það verður erfitt fyrir Loga að kynkja breytingu í innflytjendamálum, ég held að hljóta vera. Hann bara var helsti talsmaður fyrrum stefnu, gömlu samfylkingarinnar í þessum málum. Ekki þessi Helga Vala. Dæmi Jörgrati. Má ég skjóta einu inn að því við erum að tala þú varst að tala ábyrgðarleysi. Já, þú sagðir orðið allavega. Sko málið að því að við stundum floskra manni ábyrgðarleysi stjórnmálastéttarinnar, hvernig tala til dæmis innflytjendamál. Og núna var Inga Sæland að sitja inn á sinn vef. Ég vil stöðva allt flæði hælisleitenda til landsins og það fyrir löngu síðan. Ísland uppselt fyrir hælisleitendum, segir hún. Og ég googla bara Inga Sæland hælisleitendur 2022 og þá er í þinginu. Við skulum ekki bara opna huga okkar og hjarta, við skulum ekki bara senda hvatningu og allt sem við getum til Úkraínu, við skulum líka opna heimil okkar hér ef þeir þurfa á því að halda. Það skiptir engu máli hvað við eigum margar íbúðir eða hvernig staðan er í heima. Við eigum alltaf meira og er nóg fyrir þá sem þurfa á okkur að halda. Þetta er hvatningin frá Ingu Sæland og ríkisstjórninni að bjóða Úkraínumönnum hérna. Stjórnvöld gera ekkert til þess að mæta kemur alveg óvart byttu þar þetta fólk að búa einhver staðar eða þetta ála á heilbrigðiskerfið eða bara alveg hissa. En menn mæti ekki því að bara brettu vermar og fara að gera eitthvað. Heldur fara menn að segja, benda á hælisleitendum að byttu hvað bauð ykkur. Þetta er stundum svo yfirgengilegt ábyrgðarleysi í stjórnmálumræðinni að það er stundum bara ekki hægt að taka mark á henni. Sammála. Ég held að þetta finnist nú eiginlega öllum bara og að stjórnmálin séu bara að fjarlægjast almenning. Líka á sveitarfélögum heliumbladra sem við mistum og sé bara leiðinni upp. Það er eitthvað sem er mjög skrítið að gerast. Já, í öllum heiminum. Já, í öllum heiminum, minnkandi kosningaþátttaka og bara svona almenn andstyggð venjulegs fólks sem að meikar ekki af því að okkur var öllum kennt að þú veist, við ætlum að reyna að segja meira satt en ósatt og ef við lofum einhverju þá ætlum við að reyna að standa við það. Þetta eru svona bara almenn gildi sem að venjulegt fólk reynir að lifa eftir og þegar þú þarft að horfast í augu við það að aftur og aftur trúir einhverju manneskju og þú kýrst hana, þú trúir einhverjum flokki og þú kýrst hann og það stendur ekki steinn yfir steini, þú veist það er bara allt einhvern veginn selt í burtu, allir bara einhvern veginn kastað út glugganum leið og eitthvað annað gerist, þú veist á endanum auðvitað. Hver vill einu sinni taka þátt í þessu og þú veist, eitthvað svona lojalitet við það að fara og kjósa á margra ára fresti, þú veist, kjósa þá nýjasta karrieristan yfir sig sem að segja eitt í dag og annað á morgun og þú veist nákvæmlega ekkert hvað er að fara að gerast og einmitt, þú veist, eitthvað svona, eitthvað bara svona trillt eitthvað racist rant í mannesku sem hefur gefið sig út fyrir það einmitt að vera svona talsmaður þeirra sem að eru mögulega einmitt jaðarsettir sökum efnahagslegra aðstæðna eða eitthvað svoleiðis, bara einhver svona brútalismi og hryllingur, rasismi.
bara algjörlega hræðilegt. Þvert af það sem hún sagði bara fyrir korter í síðan. Já, það voru náttúrulega sko, þú veist, auðvitað eins og hún, það sem hún að segja, þú veist, ég vil ekki brúna múslima. Ég vil hvítt kristið fólk, ég vil bara ekki brúna múslima, að hún rasisti. Já. Og það er ógeðslegt og það er hræðilegt og það er bara algjörlega helsjúkt, en ég meina auðvitað hún og aðrir horfa auðvitað líka til Evrópu og sjá bara að, þú veist, hægri flokkar, rasískir flokkar, bara blatantly rasískir stjórnmálamenn ekki bara eru að ná einhverju fylgi, heldur eru að sigra kosningar með að reka eins brútal innflytjendastefnu og tala með eins ræðilegum hætti og hægt að hugsa sér. Þannig að fólk er að kjósa þetta. Það er verið að tala um að taka umræðina, þið kannast við það. Þá er það yfirleitt þannig að maður á að ganga inn á umræðu vettvang sem að ég kalla núna Ásmund Friðriksson, en ég finna að þið viti hvað er að meina. En það er til dæmis að taka umræðuna, ætti að vera það verður ekki að horfast í augu við rasismann í íslensku samfélagi og hvernig hann hefur mótað sko stefnu einstakra flokka, hvernig hann hefur mótað sko kannski móttöku flóttafólks. Hefur við ekki ræðað það líka? Það ekki? Jú, og ræðum það og ræðum að velferðarkerfið okkar skilur að krömbla en ekki vegna innflytjenda og ekki vegna hælisleitenda, heldur vegna fjársveltis, vegna þess að hér var byggt upp velferðarkerfi og svo er bara búið að vera markvisst að svelta það. Það eru stórkostleg vandamál sem við stöndum frammi fyrir, en já, það er náttúrulega einfaldara og auðveldara ef að fólk getur ekki rekið velferðarkerfi, getur ekki rekið sómasamlega heilsugæslu og svo framvegis að fara að benda á eitthvað blásaklust fólk sem hefur ekkert gert af sér annað en að reyna að finna sér betra líf einhvers staðar. Það er stórkostlegur mannkynssjólu og glæpur að ætla að gera það. Hvernig dirfist þetta fólk að ætla að byggja upp betra líf fyrir sig og börnin sín. En Viktor, finnst þér að þetta er mál sem Ég ætla samt að fá að segja þetta líka, að því þetta er svo rosalega ógslegt, að þetta er svo mikil afmennskun í gangi. Þú veist, að það er engin empatía. Það hugsar, byrju, ef þetta væri ég í þessum sporum, að sjálfsögðu myndi ég reyna að komast á stað þar sem það væri meira öryggi. Að sjálfsögðu ef ég bý í landi sem er mikið atvinnuleysi og hræðilega efnahagsleg kjör, vil ég fara eitthvað annað og reyna að byggja þar upp líf. Að sjálfsögðu. Hvernig getur fólk ekki haft empatíuna til þess að bara setja sig í þessi spor og hugsa, auðvitað myndum við öll gera þetta ef við værum í vissum aðstæðum. Og land það sem er eftirspurn eftir vinnuafli, það dregur til sín flóttafólk, það er bara þannig. Við ættum við að fagna því að við erum fylgjandi. Já, og svo ef þú skoðar bara svona rannsóknir sem hafa verið gerðar á einmitt, þú veist hvort það sé eitthvað miklu meira af flóttamönnum núna eða svona migrant workers, ég meina, já, að sjálfsögðu fylgja stríðum og uppnámi aukning flóttamanna, en mjög langt skeið hefur bara verið nokkuð svona sama prósent af migrant workers sem eru að fara á milli. Mjög langt skeið hefur bara verið nákvæmlega sami fjöldi meir og minna sem til dæmis að setja stað í Bandaríkjunum til þess að vinna og svo framvegis. Þannig að það er náttúrulega fjölgað innfluttum fólki hér sem er vinnuafl og mann vilja fjölga því miklu meira. Ef þú skoðar bara hvernig heimurinn virkar, þá er ekki eins og að á síðustu x mörgum árum hafi bara einhver svona stórkostleg umbylting átt sér stað. Það er ekki þannig. Nei, en það hefur verið svolítið umbylting hér og það getur vel verið að það ítir pínlítið undir þennan rasisma sem að bjóst ekki við að yrði. En hann er allur settur á flóttamennina en alls ekki á hitt fólki sem kemur í vinnu. Eða bara alla túristana. Og alla túristana og fólk finnur auðvitað fyrir því að innviðirnir eru sprungnir og fólk finnur fyrir því þegar að eru bara heilu sveitafélögin þar sem eru 30, 40, 50% útlendingar. Og það er greinilega að fara í taugarnar á fólki svolítið og þá bendir það á flóttamenn og undir þetta ýta stjórnmálamenn að þeir virðist algjörlega viljandi. Mjög margir og fleiri. Það er ljótt að sjá. En það er mikil breyting búin að vera í íslensku samfélagi og kannski skiljanlegt að umræðan sé vanþroskuð einhver leyti af því að við farið í gegnum hraðari fjölgun innflytjenda heldur en flesta þjóðir. Já, það er sko viljandi. Ok, en að því að sko það er degla inn í sjálfstæðisflokknum og það eru, maður heyri í sjálfstæðismönnum sem segja að það eru bara nokkur mál, það eru orkumálin, innflytjendamálin og það segja eitthvað svona hvað eru aðalmálin og það er degla inn í sjálfstæðisflokknum hvernig það var að taka á þessum málum. Við erum að nefna hérna að þurfi kannski að horfa á þetta frá fleiri svona bæjadýrum. Hvernig upplifir ungir sjálfstæðismenn þessa umræðu?
Sko, ég held að... Einu sem voru ungi sjálfstæðismenn sem stóðu fyrir framan púltið á landsfundi og púuðu á Ásmund Friðriksson. Já, ég sko... áður en ég kem inn í þetta, sko. Það var Áslaugu Arna fór það fremst í loki. Ég var ekki hérna og man ekki eftir þessu. Sko, það sem ég undan að segja, á þess að þetta verði of persónulegt, þá kem ég nú af fólki sem eru flóttamenn úr Evrópu í seinni heimsstyrjöldinni. Fólk sem kemur hérna og fer að vinna og það tekið vel á móti þeim þrátt fyrir að kannski stjórnvöld hafa ekki verið mjög hlynnt útlendingum á þeim tíma. Ég held að eins og ég líti á þetta, það þarf að taka vel á móti þeim sem að hinga að koma og mér finnst við þurfum að finna leiðir til þess að vera velkomin og taka vel á móti þeim sem að vilja vera hérna og hvernig við getum komið þeim sem best inn í samfélagið þannig að það hendi þeim sem best og lífsgæði þeirra skerðist ekki. Mér finnst vera, ég held að séu ósætti innan kerfisins á sko báða bóa. Ég held að sé þau sem hinga koma væru til í þjónustur sem að meiri, veit ég hver rétt orðið, vera meira inclusive í því hvernig við tökum móti, aðstoð. Ég held að við megum gera betur í að upplýsingagjöf og slíku. Íslensku kennsla til dæmis sem einflýttir parta mikið yfir hversu veikur aðgengi að. Algjörlega. Ég held að séu svona hlutir sem að við þurfum að gera betur og eins og ég skil þetta hefur einhvern veginn stefna Sjálfstæðisflokksins verið að það þurfa að bæta kerfið og taka til í því að það of margt sem að betur mætti fara. Ég held að nú Sjálfstæðisflokkurinn hafi samt ekki farið eftir þeirri stefnu neitt að bæta þetta. Höfur og hægrinu bara færri flóttamenn, bara fækku flóttamennum. Það náttúrulega bara það sem við verðum að segja að ástæðan fyrir því að það ekki hægt að taka vel á móti fólki og kenna þeim íslensku og gera eitthvað fyrir þau af því þau eru of mörg sem náttúrulega bara mjög svona skringilega afstæða til þess að hafa akkur ekki bara gera hlutina vel alveg sem hvort það eru fáir eða margir, akkur ekki allavega þá að reyna að gera það. Ég held að þetta sé sko eins og þú segir að Sjálfstæðisflokkurinn har sagt að þetta sé of margir. Ég held að þetta sé of margir í núverandi kerfi sem að er ekki gott kerfi. Hvaða flóttamenn finnst þið voru of margir? En finnst þið vera of margir frá Úkraínu? Nei. En hvað eru of margir frá... Nei, þú er að segja að Sjálfstæðisflokkurinn hafi sagt að þetta sé of margir. Nei, ég er að segja, ef það eru of margir, ég meina að það er búið að koma inn að rosalega mikið af fólki frá Úkraínu, eru of margir sem hafa komið frá Úkraínu, það kom inn að reisa stór hópur af fólki frá Venezuela og bókstaflega bara hvattur til þess að koma hingað, svo var allt innu kvartað að það voru þau of mörg og eru of margir frá þá Palestínu, eru of margir frá Afganistan, eru of margir frá Írak, eru of margir frá Sýrlandi, hvaðan eru að koma of margir? Já, ég held að sko að þið segja að Sjálfstæðisflokkurinn sé ekki að standa við sína stefnu sem að ég held að við höfum talað fyrir því að þetta verði eins og þetta á öðrum Norðurlöndum. Hvernig er þetta öðrum Norðurlöndum? Og ég held að það hafi bara ekki verið Bjarni talaði fram þess að stefnu bara sjálfur á Bessastöðum. Þú veist öðruvísi á Norðurlöndunum en þú veist það segir aldrei neitt hvernig eru þeir öðruvísi? Það er líka misjátt á Norðurlöndunum sko. Það getur þýtt til að hvað sem er sko. Bókstaflega getur þýtt hvað sem er. Eins og svo margt sem sagt er. En þú veist það er bara svo áhugavert að stjórnmálafólk getur bara einmitt sagt svona hluti. Þú veist það útskýrði fyrir mér hvaða Norðurlönd eru það að tala, hvernig er kerfið þar, að hvaða leyti er það betra, hvað er það sem þið viljið taka upp, hverju ætlið þá þú veist að breyta. Ég hef ekki hugmynd. Og það vantar þessar spurningar eins og sem að Sólveig Anna er að spyrja þig þegar að menn er að halda þessu fram og hvað vilt þú hægt að taka á móti fólki frá Úkraínu? Nei. Þú veist það er því miður að þá koma stjórnmálamenn svolítið upp með að bara að tala í svona gátt. Ég hafi nú birt daginn sko útlistun á þessu sem að þeir eru að spyrja mig hérna munin á kerfinu hér annars vegar og á öðrum Norðurlöndum hins vegar og hvað það er sem að mætti bæta í kerfinu til þess að gera það eins og það er annars staðar á. Það er bara til þess að fækka flótta umsækjendum. Það er svona hugmyndur það að við séum eitthvað segul, það er eitthvað öðruvísi kerfi hér sem að ég held að sé ótrúlega innfellningslega hugmynd sko. Ég held að segulinn okkar er hér að það vantar fólki í vinnu. Þannig að fólk kemur hingað
þú veist, Jói frendin, hann kom hérna fyrir 4 árum, hann komin í vinnu og ég ætla að frista þess að fara til Íslands. Þú veist, það segullin, sko. Og hvað ætlum við bara að kæfa hagkerfið til þess að koma ekki flóttafólk? Það var sagt við að hópa fólk, það var sagt við fólk frá Úkraínu, þú veist, komiði. Við munum taka á móti ykkur, við munum veit ykkur aðgengi að vinnu og aðstoð velferðarkerfisins og þetta var líka sagt við fólk frá Venesúela þangað til að allt inni það var ekki lengur sagt. Þannig að það er ástæðan fyrir því að fólk kemur. Af því að það er annars verið sagt við að komiði og svo hins vegar eins og Gunnar Smári réttlega að benda að hér er eiginlega ekkert atvinnuleysi og meira og minna alltaf vöntun eftir vinnuafli og það er, ég bara sé það í mínu starfi hjá Eflingu fólki frá Úkraínu fór beint að vinna á hótelunum, fólki frá Venesúela fór beint að vinna á hótelunum og þeir flóttamenn sem að hinga koma og fá atvinnuleyfi fara bara beint að vinna. Fara beint að vinna. Ef við höfum ekki haft hælisleitenda þetta kerfið, þá hefði ekki komið 2,3 milljónir túrista, ég menn ekki alveg töruna í fyrra, heldur kannski bara 1700. Þetta bara svona er þetta. En ég ætla samt að, ég veit alveg hvað er verið að segja, en þú veist, ég veit alveg þó að menn þú ekki segja það upp á, þetta er bara verið að segja, ég vil ekki fá brúna múslima. Það er bara það sem ég vil að segja, ég vil bara ekki fá brúna múslima, ég vil ekki fá fólk frá stríðshrjáðu löndum þó að þú veist, ég sé tilheyri landi sem að taki þátt í ýmsum hernaðar átökum ýmist með stuðningi eða fjárframlögum í gegnum NATO og svo framvegis, ég vil bara ekki fá þetta fólk. Ég vil ekki fá brúna múslima. Akkur segir fólk þetta ekki bara upp átt. Það er sannleikurinn. Það er samt meira í þessu út af því að sko það fer í taugarnar á mörgu fólki sem er að tala á samfélagsmiðlum, það bara fer út í bakari og það bara er talað við það ekki á íslensku og því finnst vera mjög mikið útlendingum alls staðar en það verður að finna einhvern svona syndasel þar og það eru flóttamenn vegna þess að það má... Ekki allir flóttamenn? Nei, ekki allir flóttamenn, þessir flóttamenn, en það er allavega gripið til þess að finna einhvern sökudólk þegar að raunin er svo að þetta kerfi, það koma of margir inn þannig að sem eru að vinna og til þess að í allt of hratt vaxandi atvinnugreinum og þetta er mjög mikið álag og þetta er mikið álag á náttúruna til dæmis hvað ferðaþjónustan vex of hratt að margra mati en það er bara glæpur á Íslandi að tala gegn atvinnutækifæri því að öll atvinnutækifæri er alltaf góð og allur vöxtur er alltaf góður alveg sama hvað hann er hraður og þótt hann sé of hraður og þótt hann sé ofboðslegt álag á náttúruna, ekki síst og á alla innviði, fiskeldið og allt of hratt og ferðaþjónustan hefur sannarlega gert það líka og margar atvinnugreinar sem vaxa svona hratt þær er ekkert að skila einhverjum ofboðslegum tekjum til almennings það er ekkert að aukast hagur allra er ekki að lagast. Fólki sem kemur í vinnu hefur það nú sennilega bara ekki nógu gott og það veit Sólveig Anna ábyggilega manna best. Fólk bara býr einhvern veginn ömurlega í iðnaðarhúsnæði. Ég ætla að vera að segja, sko, við erum svona hálfnum með þáttinn og okkur gengur ekki alveg nógu vel að fara niður málagskránuna en fyrir þau sem ekki sjá okkur og bara hlusta okkur útvarpið þá ætla ég að fara yfir það hjá okkur eru Björg Eva Ellinsdóttir, framkvæmdastjóri Landverndar, Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og Viktor Pétur Finnsson, formaður Sambandsungra sjálfstæðismanna. Þú, Björg Eva, þú eiginlega komst inn á þetta, sko, þú fórst að tala náttúruna. Og þú sagði líka að náttúran ætti sér engan talsmann á þingi lengur. Já, það var sett í fyrirsögn. Skiljanlega, þú ert nýhættur framkvæmdastjóri VFG, skiljanlega fyrir þetta í fyrirsögn. Já. Þú hefði sett það sjálf, sko, þegar þú varst að skrifa fyrir þér, sko. Já, en þetta er nú bara þannig að hún er mjög veik rödd náttúrunnar á Alþingi og í rauninni geti ekki bara lengra, bara rödd hagsmuna almennings er bara veik inn á Alþingi. Rödd innflytjenda, hvernig er hún inn á Alþingi? Það er bara, stjórnmálin finnst mér hafa fjarlægst, bara allir flokkar, hafa bara fjarlægst almenning á einhvern einkennilegan hátt. Já, og líka sín helstu stefnumál. Og sín helstu stefnumál í leiðinni. Og vissulega þá eru einhverjir einn og einn þingmaður sem að talar fyrir náttúruvernd, já, kannski í ræðustól, ég er nú ekki að hlusta á það alltaf, en það sem heyrist í fjölmiðlum til dæmis,
það bara mjög lítið þú veist, í hvers, hann kemur Jón Gunnarsson og talar orkuskort 40-50 sinnum á stuttum tíma og svo heyrist kannski eitthvað svona veikstuna á móti einu sinni og þá gjarnan ekki frá stjórnmálamönnum, það allavega mjög sjaldan. Það tala yfir umræðina. Já, þetta bara búin að vera mjög svona sturluð umræða í... Það var ekki VG stofnað til þess að halda andstöðun uppi? Jú, ég meina það, en það greinilega ekkert mjög gott að eiga við það þegar að VG hefur ekki umhverfisráðuneytið, plús að það virðist vera orðið orkumálaráðuneytið að mestu leyti. Þannig að þetta mjög erfið staða. Já. Og það vantar talsmannin. Það vantar talsmannin. Sterkari rödd, þú ert að segja það. Það gerir það. Sólveig Anna, hefur láglaunafólk talsmanninn á Alþingi? Nei, láglaunafólk hefur ekki talsmann og það auðvitað bara mjög leiðilegt og við ræðum þetta mjög ofta á fundum hjá Eflingu og veltum þessu fyrir okkur og látum okkur auðvitað dreyma það að verkafólk á Íslandi eignist og verði auðvitað bara sínir eigin sterku pólitísku málsvarar inni á Alþingi. Það gengur ekki að þetta ástand einhvern veginn haldi áfram að þessi ekki verða að tala fyrir hagsmunum vinnuaflsins og ekki verða að tala heldur þessi ekki verið að vinna markvisst að því að bæta hér kjör þeirra sem með vinnu sinni knýja einmitt áfram allan hagvöxtinn og skapa verðmætin hérna í samfélaginu. Ég hvet Eflingafólk núna á öllum fundum, eiginlega öllum fundum, til þess að taka þátt í pólitísku starfi, til þess að ganga í flokka og beita sér fyrir því að hagsmunir vinnandi fólks verði settir í forgrunn bara í öllum flokkum. Viktor, hvernig spurningin til þín? Á auðvaldið? Fullur var ekki? Nei, segjum bara þeir sem í rekstri. Auðvaldi. Smá fyrirtæki og millistór fyrirtæki. Segjum að sú grasrót sé til í Sjálfstæðisflokknum. Þannig að byrja að segja að Sjálfstæðisflokkurinn er flokkur allra stétta. Að segja að Sjálfstæðisflokkurinn sé bara hérna fyrir auðvaldið og millistjórnendur. Millistór fyrirtæki, ég að tala um það. Jón Gunnarsson og líkistegin nákvæmlega. Til dæmis. Ég svolítið verið að ég ætla ekki að segja aðlega upp á gríni en svona vera að pota í það fólk sem maður þekkir á þingi og tala fyrir því að við svona skjóta á sem maður hægt að kalla atvinnuþingmenn. Mér finnst vera of margir á þingi sem eru lögfræðingar sem eru þarna til þess að vera þingmenn. Mér finnst vera of fáir þarna sem að ég held að hafi svona reynslu af, ég ætla ekki að segja lífinu, en svona atvinnulífinu og hafa kannski gert eitthvað annað heldur en að vera bara þingmenn. Veistu hvað þingmenn og ráðherra ég sé fyrir mér þú að segja þetta? Þórdís Kolbrún sem talað sem líklegasti formaður Sjálfstæðisflokksins. Hún eiginlega byrjaði að vinna sem aðstofamanneskja þingflokks og ráðherra bara upp á fermingu Já, en svo eru líka þingmenn í öðrum flokkum. Ég held að svona það sem að gerast að eins og ég lít á þetta, þá held ég að fólk sé núna að flykkjast á bakvið þá flokka og þá þingmenn og ráðherra sem að svona að trúir að komi hlutum í verk. Ég svona ber mikla virðingu hvort maður sé ósammála eða sammála skilabóðum þeirra sem að vera að halda fram. Þá svona ber maður virðingu fyrir fólki sem að stendur fyrir eitthvað og segir það sem að stendur fyrir og gerir það sem að segist boðar, sem ég held að Sólveig á skilur hrós fyrir sína baráttu sem ég held að hún sé. Finnst þér Guðrún Hafsteinsdóttir tala svona? Því hún kemur úr atvinnulífinu, bara beint úr kjörís inn á þing? Já, hún svona, og þess vegna held ég að núna sé mikill stuðningur við hana að akkurat, svona fólk innan flokksins skynja ég, styður hana og svona hvetur hana áfram að því að hún kemur og hefur skilning á kerfinu, hún hefur verið að núti og hefur unni við þetta og kannski hefur meira að segja það sem þarf að bæta og ég held að svona að sé eitthvað ákall þetta Það er annar tónn í henni heldur en þeim sem hafa bara alist upp inn á nefndarfundum. Ég held að þeir sem í rekstri heyri það eða svona
Það ykkur hári í eiranu sem að hreyfast öðruvísi. Hún svo sem líka verið formað samtaka iðnaðarins og varaformað samtaka atvinnulífsins sem rétt, þannig að hún vön félagsmálu líka. Kannski bara óþól hjá fólki að því að Björgæði var að tala eins og stjórnmáli var að fjarlægast. Kannski bara orðið mikið óþól almennings gagnvart stjórnmálunum eins og þróast á Íslandi og flokkarnir eru bara í einhverju desperasjón að leita einhverju nýri lausn, sko, að finna að þeir eru búin að missa salin. Ég held að það hlýtur að vera þannig að stjórnmálun hlýtur að finna. Það virðist allt vera svo flókið sem á að gera. Men, líka sækja fólki til Gaza sem á svo sjálfboðaliðar gera. Það er eitt af því sem er virkilega flókið. Byggja hús. Og allt er flókið og þá er talað að það sé út af einhverju vondu regluverki sem kemur utan í frá og þá þurfum við að afhúða það og svo bara veit enginn alveg hvað er verið að tala Engin. Og það er líka svo óþægilegt því að þegar maður situr og horfir á stjórnmálamenn tala og svo hugsa maður bara hvað voru þeir eiginlega að segja og maður bara veit það oft ekki. Eins og áviðum að það var upp af okkar umræðu Kristrúnu Frostadóttur innflytjendamál, það er í lengin neinu nær. Nei, og þetta bara gerist oft í viku og svo, en svo skilja menn, til dæmis, menn vita vilt alveg ágætlega hvað Inga Sæland er að tala Jón Gunnarsson líka, en það er kannski ekki endilega það sem að maður myndi vilja heyra og það er líka hættulegt ef að skilabúðin verða svo einföld og skýr og stangast á eins og ég var að bjóða upp á hvort viltu Ingu Sæland 2022 eða 2024. Þú manst það ekki. Allt önnur manneskja. Já, þetta er eiginlega ekki. Þetta er galli. Ég held þetta að sé við Íslendingar ættu svolítið að horfast í augu við þetta og ég held að sérstaklega við kannski fréttamenn á svona meginströmsmiðlunum ættu að velta því fyrir sér hvernig að þetta rof sé og þess að sömurinn finnst með fréttamennir og blaðamennir eiginlega fara með stjórnmálunum eitthvað ef að þeir eru svona eins og blaðra sem við mistu upp það mætti alveg spyrja sig það hvort að fjölmiðlarnir séu bara ekki nógu góðir og hvort þeir séu minnislausir með öllu. Þeir gera lítið að því að rifja upp stefnubreitingar hjá stjórnmálamönnum og þeir tala þvert gegn því sem þeir gerðu fyrir skemmstu. Það er mjög sjaldan, það er meira bara svona, hvað segir þú í dag? Það gefur svona plattformur. Þetta er svolítið plattform. Annars er eitt sem ég finnst alveg sérstaklega skemmtilegt núna og það er stefnubreiting Sjálfstæðisflokksins í fjölmiðla gagnvart Ríkisútvarpinu. Þú eru alveg bara brjálaðir út af sinni eigin gömlu ákvörðun að gera það á OHF-i. Ég var nú Er það ekki framför? Menn við hafa til mér finnst það bara svo skrítið því þeir eru bara átt að segja á því í dag að þetta var ómulegt. Þeir hlustu ekki á neitt þá. Nei. Ég er sammála með þessi OHF rekstur á opinberum stofnunum er alveg galið fyrirbæri. En þetta blasti við frá upphafi. Við eigum að vera góðið að reka stofnanir, alveg eins og við eigum að vera góðið að reka fyrirtæki, en það er ekki þannig að lausnin á vondri stofnun sé að fara að láta þykjast að vera fyrirtæki. Það er bara alveg galið hugmynd. Já. En það bullsíður á Óla Birni, ég heyrði í honum aðeins í hádegisfréttum Bylgjunnar. Hann er bara alveg... Ég bullsöði ekki á honum líka þegar hann var að tala fyrir þessu? Jú, það er alveg mál, En við kynna mistöksin, það er nú alltaf jákvæmt. Það er vísu ágætt. Það er ekki að tala kjarasamninga sem okkur var sagt þetta milli jól og nýjás að þeir myndu klárast fljótlega, en svo bara fraus allt. Nú er enginn að tala saman. Við erum búin að heyra að það fór alveg einhver furðulega lítið sem er á milli, menn við aldrei gengið frá samningaborðinu með jafnt lítið óafgreitt. Samt eru menn ekki að tala saman. Hvað er að frétta? Já, sem sagt, þetta er rétt. Það var margt bara leyst, launaliðurinn settlaður að mestu og þetta ýmis önnur mál sem átti eftir að útkljá. Aukin vernd fyrir gegn uppsögnum vegna þess að hér er mitt. Virkar íslenskur vinnumarkaður þannig að ávinnu fyrir opinbera þá er mikið atvinnu öryggi en ef þú ert sérstaklega að verka manneskja á almenna markanum þá er þetta að reka þig fyrir bara hvað sem er og fyrir ekki neitt. Líka meira sumarleyfi? Já, hröðun á orlofsréttindum og við Efling og SGS lögum mikla áherslu á að bæta kjör ræstingafólks og breiðfylkingin tók þá kröfu upp á arma sína og svo leiðis, en jú, margt leist og launaleiðurinn sem oft leysist nú ekki fyrir bara undir
lokinn var svona mestu sætlaður en svo sem sagt var þarna mikil deila sem að enn óútkljáð varðandi forsendu ákvæði í samningum þar sem að við í bréfylkingunni segjum að ef við ætlum að fallast á að gera hér 4 ára samning þá verði þar að vera mjög sterk forsendu ákvæði vegna þess að við erum að semja með hófstilltar launahækkanir og aðferðafræðin snýst það að ná hér hratt niður vöxtum og verðbólgu og auðvitað fá hérna miklar breytingar á tilfærslukerfinum til þess að velferðarkerfið verði aðeins meira velferðarkerfi en það og Samtök atvinnulífsins hafa ekki fallist á það að vera með forsendu ákvæði inn í kjarasamningunum sem að snúist á vaxtalækkunarferli og það hefur þessi deila snúist. Hún hefur verið því sem næst kostuleg á köflum. Það sem ýmsu hefur verið haldið fram þegar haldið fram að Samtökum atvinnulífsins að með því að setja forsendu ákvæði eins og þetta en í kjarasamningu var verið að vega að sjálfstæða Seðlabankans sem auðvitað bara ekki rétt. Svo virðast þau nú hafa mildast eitthvað í þeirri afstöðu sinni og framkvæmdastjóri Samtaka atvinnulífsins segir núna að þetta sé einfaldlega slæm hagfræði, held ég hann hafi sagt, sem óskiljanlegt fyrir mér. Vildu þau engin svona forsendu ákvæði sem að... Jú, þau voru tilbúin til að fallast á forsendu ákvæði hvað varðar verðbólguna og voru tilbúin til þess að fallast á eða stungu sjálf upp að vera með einhvers konar forsendu ákvæði en það þá einhvers konar hamfara ákvæði mjög seint þá í kjarasamningnum og myndi þá eflaust ekki virkjast nema einmitt hér hefur þá mögulega hamfarir. Til þess að þau getur settu samningnum að því að það væri falli í hagvöxt eða eitthvað slíkt. Þau hafa þetta einmitt áhyggjur af því að það teknist upp eitthvað svipað og gerðist vegna lífskjara samninganna og hagvaxtaraukan en við komumst ekki áfram þar vegna þess að það slitnaði þannig upp úr. En forsendur það að ríkisvaldi komi með input í barnabætur, vaxtabætur og húsnæðisbætur. Já. Er það komið eitthvað? Við höfum ekki fengið að sjá tillögur og ég tel að við munum ekki fá að sjá þær uppsettar og framlagðar fyrir en að við erum því sem næst tilbúin til þess að undirrita. En við höfum haft af því fregnir að það sé að einhverju leyti verið að koma til móts við einhverjar af okkar kröfum en já, því miður þá veit ég ekki meira á þessi stundum. Ertu svartsýn á stöðunni eins og hún er? Nei, reyndar er ég ekki mjög svartsýn á stöðunni. Ég trúi því að það verði hægt að finna út úr þessu. Það er svo fáránlegt, þetta hlýtur að vera svo fáránleg staði fyrir Samtök atvinnulífsins að vera í. Svo þetta búið með samningin en á ekki að klára hann. Komin svona langt að geta svo ekki klárað vegna einhverja svona þvermóðsku. Þannig að ég held að þau muni koma til móts við okkur, ég trú ekki öðru. Hvernig andinn hjá þínu fólki? Fjölmenna samningarnefnd? Hann er bara góður. Fólk trúir á þetta verkefni og hefur svona trú á þessari aðferðafræði sem að við höfum lagt upp með og vill auðvitað sjá hér til dæmis verðbólgu fara hratt niður vegna þess að verðbólga er auðvitað mestur skaðvaldur fyrir fólk sem hefur lítið á milli handana það auðvitað finnur svo rosalega hratt fyrir því þegar að kaupmátturinn minnkar, það finnur svo ofsalega hratt fyrir því þegar allt fer að vera dýrara þannig að það er til svo rosalega mikils aðvinna fyrir fólk og svo auðvitað snúast tillögurnar varðandi tilfærslukerfin það að bæta hér hag barnafjölskyldna og þeirra sem að reka heimili og eru launafólk þannig að fólk sé líka mikil verðmæti í þessu. En herra launafólk segir núna krónutöluhækkun kemur ekki til greina. Já, við vorum og ég veit nú ekki hvernig það getur ennþá ekki verið eitthvað svona klárt þegar við vorum búin að fallast á það að vera ekki með þessa þungu krónutölu krafa okkar var og Efling lagði mikla áherslu á þetta og SGS líka og við værum þarna að semja krónutölu og við vildum þunga krónutölu sem þýðir bara ein tala fyrir alla og þetta var mikill ásetningarsteinn og við fjöllum frá þessari kröfu og einbeitum okkur prósentan fyrir ofan, ég man ekki hvað línan er 700 villi kom inn það var eitthvað bara 3,25% 3,25 og svo 3,50 síðast það búið að vera 9% verðbólga
En þetta snýst náttúrulega það að fara þessa leið til þess að ná hér niður verðbólgu og vöxtum og já, ég meina við erum að semja mjög hóflegar launahækkanir, það bara staðreynd, en bara svo ég klári þetta varðandi krónutöluna eða prósentur að við einbeitum okkur þá að tryggja að gólfið yrði þá ekki of lágt og margum redda kostnaðarmatið þá hæst fyrir verka- og láglaunafólk og lægra fyrir aðra hópa. Þannig að það var þarna búið að setla svona ýmislegt og leysa úr flóknum deilumálum eins og þessu með því að við gáum þarna eftir þessa áherslu okkar bæði til þess að koma til móts við samtök atvinnulífsins og líka vegna þess að það var auðvitað augljóslega ekki einhugur að fara þessa leið hjá öðrum félögum sem að þurfa að gera kjarasamninga. En þið með svona orðsendingar á milli þó að það ekki fundir, þið í einhverju sambandi við þessa... Það náttúrulega alltaf einhver samskipti í gangi. Já, sem geta túlkast nokkuð konar samningaviðræður. Nei. En þetta, hvað við kalla, svona set-up, mér finnst þetta merkilegt. Það verður að tala að það eigi að vera eins lágar launahækkanir og mögulegt Og með því að fara með svona lágt niður að þá verða að vera viðbætur í barnabótum og vaxtabótum og húsnæðiskerfi til þess að hinnir lægstlaunuðu geti lifað þetta af með svona lágar bætur. En síðan hætti þetta svona eftir 700.000 eitthvað og þá komi raunverulega kjaraskerðingin hjá þeim sem eru á hærri launum. Þetta eiginlega svona erindi sem maður sæi fyrir sér stjórnvöld vegna þess að ég held að séu flesti sammála ef þetta gengi eftir. Þá bara líkur á því að við sæjum lækkandi verðbólgu hérna. Og ef allir myndu eiga þetta, að fyrirtæki myndu halda aftur á sínum hækkunum og opinbera og eitthvað fleira. Þannig finnst mér að ríkisstjórnin ætti að stíga fram og reyna að selja þetta. Að þetta okkar stefna, við ætlum að ná þessu gegn. En maður velti fyrir sér af hverju að gera það ekki, það er náttúrulega sundur ekki ríkisstjórninni, en svo má vel vera það að þau upplifi kjósendahópið sinn, bara meira og minna 700+ sem að tengist því sem voru að segja, láglaunafólk á ekki fulltrúin á þingi, almenningur á ekki fulltrúin á þingi, heldur þetta við stjórnarfólki meira og minna að tala við fólk sem með 1.000.000+ á mánuði. Ég held að það sé mjög mikil sundrung náttúrulega eins og allir vita innan ríkisstjórnarinnar og það sé eflaust mjög erfitt innan ríkisstjórnarinnar að landa því hvernig eigi að koma til móts við okkar kröfur og hvernig það verði gert. En það strandar samt ekki þar? Nei, við erum náttúrulega ekki búin að fá að sjá hvað okkur verður boðið og það er að sannarlega ýmislegt eftir og við fórum auðvitað fram til dæmis með kröfu það að vaxtabótakerfið yrði endurreist og ég held að það sé til dæmis gríðarlega erfitt fyrir Sjálfstæðisflokkinn að kyngja því og eflaust líka fyrir Framsókn. Það voru eitthvað fyrir Viktor að svara fyrir. Vaxtabótakerfið. En ætti ríkisstjórnin ekki að fagna þessu, að hafa eitthvað svona sem gæti litið út eins og þjóðarsátt til þess að lækka verðbólguna? Því þessi flokkar vilja ekki fara í kosningar með verðbólguna háa, þeir verða að ná verðbólgunni niður til þess að geta að fara í kosningar. En þá allir aðeins áður en að þú svo tekur við að segja það er 100% öruggt að við munum fá, það verður framlag frá ríkinu inn í þessi samling, það er 100% öruggt. En akkurat núna er bara ekki hægt að segja til það hvernig það verður eða hversu verðmætt það verður. Það er svolítið, það kemur bara undirskrift á degi, það er kannski svolítið seint. Já, við þurfum það er töluvert seint. Yes. Þú voru að tala má bjóða þetta? Já, ég vaxtabætur, barnabætur. Já, ég aðeins erfitt með þessu sem að auðvitað þessi verðbólga bítur á og starfandi bara sjálfur sem láglaunamanneskja sem flugfreyja þá skilur maður hvað verið að fara. Ég á bara aðeins erfitt ekki hagfræðingur. Ég að reyna að skilja núna heyrum maður sérstaklega Samfylkinguna að tala fyrir hækkun barnabóta og fleiri svona taka til í bótakerfinu og ég að reyna að hugsa eins og ég skil þetta og endilega bara útskýra ef það er einhver misskilningur. Hvernig það að ríki komið að þessu mun væntanlega á einhvern hátt þýða aukin útgjöld ríkisins sem að mun þá þýða með við hvernig ríkið er rekið í dag og er í halla, það mun það þýða meiri skuldir frá ríkinu sem að mun
sem að komandi kynslóðir munu þurfa að greiða niður og það þá ég og fólk á mínum aldri sem að svona ég að reyna einhvern veginn hvernig. Þú meina að það skattbyrði ungs fólks verði aukin til þess að koma til móts og kröfur okkar viðbættri tilfærslukerfin upp 24 milljarða á ári. Það nú ansi langt sótt. Nei, bara lífið hans á enda, sko, ekki endilega bara ungt fólk heldur, þýðir skattahækkun sem að ungt fólk mun bera sko, langa tíma. Ég á eftir að sjá það gerast að skattbyrði á launafólk verði aukin til þess að koma til móts við þessar mjög bara reasonable kröfur. Það þarf að gefa í þessi kerfi. Það er annarkvort að við förum fram með kröfu mjög háar launahækkanir. Sem að fólk verður að lifa út mánuði. Það bara verður. Það verður bara. Þannig að það er annarkvort að við förum þá fram með kröfu 60+1000 eða við förum þessa leið. Það er annarkvort. Þannig að kapitalistar, þeir búa inn í þessu samfélagi og þeir geta ekki haft bara aðgang að vinnuafli ef að ríkisvaldið notar ekki tilfærslukerfin, ef að ríkisvaldið gerir ekki það sem er auðvitað bara frumskylda ríkisvaldsins að nota skattkerfið sem jöfnunarkerfi, sem tilfærslukerfi til þess að funnela fjármunum til barnafólks, til þeirra sem að reka heimili, þeirra sem að eru að vinna hér, alla vinnuna sem þarf að vinna, svo hægt sé hér að reka okkar blúsandi góða hagkerfi, þannig á það að virka. Til þess erum við með ríkisvald, til þess erum við með ríkissjóð, til þess borgum við skatta, til þess að þetta sé gert. Ef þetta er ekki gert, þá annarkvort erum við þá í stöðugum stéttaátökum, bara konstant stéttaátök og verkföll og brjálæði alltaf non-stop vegna þess að fólk verður að geta lifað eða þá að stjórnvöld og kapitalistarnir horfast í augu við ábyrgð sína og sætta sig við það að til þess að hér geti verið einhvers konar stöðuleiki, ekki konstant stéttastríð, ekki konstant bara upplausn í lífi láglaunafólks, að þetta sé gert og við erum ekki að biðja mikið. Það sem við erum að biðja það mun ekki einu sinni hafa nein verðbólgu eða þenslu hvetjandi áhrif. Það er ekkert svoleiðis sem við erum að fara fram á. Við erum að fara fram á bara mjög svona reasonable og nokkuð bara svona normal hluti að það sé tekið til í þessum kerfum. Ég bara get ekki eins og skilið að svekja ykkur með því að það sem Sólveig Anna er að segja er ekki róttækt. Þetta er samkomulag sem var gerð á Vesturlöndum eftir stríð og frá hægri mönnunum hljóma þetta þannig. Já, ef við sættum okkur við það að borga inn í velferðarkerfið þá mun ríki niðurgreina lægstu launin, þannig að þá getum við borgað lægri laun. Fólk þarf líka bara eins líka að hugsa. Og við losnum við verði bara það var mjög gott og skemmtilegt að hægri menn til dæmis myndu til dæmis hugsa hvernig getur staðið að því að árið 2018 tekur við mjög róttæk forysta að verður hallabylting í Eflingu. Hvernig, af hverju gerist það? Af hverju vilja 80% sem taka því þátt þeirra atkvæðagreiðslu kjósa nýjan formann og nýtt fólk? Jú, vegna þess að þá er ástandið orðið þannig hjá vinnandi fólki sökum húsnæðismarkaðarins og einmitt hörnunar velferðarkerfisins að fólk sér ekkert annað í stöðunni heldur en að fara aftur að reka harða stéttabaráttu og þetta er alveg rétt sem þú ert að segja Gunnar Smári. Við erum einmitt hér ekki í einhverjum radikalisma, aldeilis ekki, heldur erum við einmitt að reyna að fara þá leið sem að hefur verið farin áður með mjög góðum og merkilegum árangri og sem að var bara almennt allan heim hort til sem svona skástu lausnarina að gera þetta með þessum hætti. Það er ekki hægt að reka samfélag. Það er ekki hægt að reka samfélag með risastórum hópi vinnandi fólks sem er með lág laun ef að tilfærslukerfin ætla ekki að koma til móts við fólk og hjálpa þeim að gera líf þeirra betra. Það er ekki hægt. En hvar erum við núna frá því að róttæka forystan var kosin? Hvað meinarðu? Hvernig er staðan í dag? Í Eflingu? Nei, í stéttabaráttu. Það er verið að reyna að endursetja samkomulagið frá eftirstríðsárunum. Er það að takast? Efling er með 2 stór meginverkefni, annars vegar að lýðræðisvæða og opna félagið, tryggja jafnt aðgengi allra til þess að taka þátt í félagslegu starfi, komast einmitt yfir þessa menningar múra, tungumála múra, gera það sem til dæmis sumir láta eins og sé eitthvað erfitt að gera, bara passa að fólk geti komið saman og allir geti
komið skoðunum sínum á framfæri og haft rétt til þess að greiða atkvæði það hvaða leið eigi að fara og það gengur bara mjög vel hjá okkur þessu verkefni og svo hitt megin verkefni okkar að reyna að finna leiðir til þess að bæta hag eflingar fólks og við höfum náð mjög miklum árangur þar. Við höfum gert góða kjarasamninga, kaupmáttur innflytjenda og kvenna jókst mest af öllum eftir lífskjarasamningana og við gerðum mjög góða samninga 2020 við opinbera laungreiðendur þar sem að kjör einmitt eflingar kvenna bötnuðu verulega umfram kjör annara en við þurfum að finna leið núna til þess að reyna að ná árangri í lífskjara baráttu verka- og láglaunafólks í verðbólgu ástandi í þessu háa vaxtastigi og þetta svo leið sem við ætlum að leggja upp með núna og ég vona svo sannarlega að hún muni skila sambærilegum árangri en vandinn sem að verka- og láglaunafólk standa frammi fyrir er auðvitað ekki bara það að launin þeirra séu of lág, vandinn er risastór húsnæðisvandi sem að verður að leysa og það er ekki hægt að varpa ábyrðinni á verkalýðsfélögin að finna bara einhverja töfra lausnir á öllu. Þannig þurfum við sterka pólitík, við þurfum öfluga flokka inn á þingi sem að berjast fyrir hagsmunum vinnandi fólks, tryggja til dæmis að það sé hægt hér að byggja hús handa fólki til að búa í, hvað bull er þetta, það sé til dæmis ekki hægt, tryggja það, það er það og þegar við náum þeim árangri þá getum við svona virkilega farið að segja, ok, þú veist, við erum að gera rétta hluti þegar við komumst þangað. En það augljóslega mun taka tíma. Augljóslega. Má ég byrja þetta fyrir hægri mennin? Já, alveg endilega. Þú er tvo kosti. Annars vegar fellst ríkisstjórnin á það að styrkja velferðarkerfið. Hinn kosturinn er það að þú verður að greiða þetta allt út í laununum. Þannig að þú verður bara hærri launakröfur og meiri átök á vinnumarkaði. Það er ein leiðin til að stilla þessu upp. Svo er annað komin þetta með aðra leið sem er það annarkvort ferðu þessa leið eða þú færir Sólveig Önnu í Eflingu. Því hún var eiginlega kosin vegna þess að það var búið að brjóta niður velferðarkerfið og lífskjör láglaunafólks. Og það bara, fólk rís upp. Hver er spurningin til? Hvort þú vilt, hvort að hægri menn geti fallist á annan pakka. Stöð og stjætt átök eða sterkt velferðarkerfi? Já. Auðvitað vill maður sterkt velferðarkerfi og við viljum að þjónustæðan sitji staðar og allir hafi það gott. Auðvitað vill maður það. Ég er núna að hugsa bara hvernig eins og staðan er í dag, eins og þið nefnið húsnæðismarkaðinn og eins og þið nefnið bara verðbólgunni eins og hún er í dag. Þetta er mjög erfitt fyrir ungt fólk að komast inn á markaðinn, sérstaklega með það er ekki verið að brjóta nýtt land, það er ekki verið að byggja meira. Og það er búið að frista ungt fólk út á lánamarkaði. Einmitt. Kannski hefðu við ekki átt að markaðsvæða húsnæðismarkaðinn og íbúðalánin. Nei, kannski hefðu við til dæmis bara átt að ennþá verið með verkamannabústaðakerfi. Það verður nú aldrei sniðugt. Kannski hefðu við átt að hafa íbúðalánasjóð. Það var í íbúðalánasjóður einhver svona fyrirbrigði á öllum Norðurlöndunum til þess að byggja upp húsnæðisöryggi almennings. Það var ekki Kannski ættum við að vera með pólitíska stefnu sem að horfist í augu við það að það eru ekki allir ríkir. Það eru ekki allir fjármagnseigendur. Það eru ekki allir að græða peninga. Kannski ættum við að vera með stjórnmálastefnu sem að horfist í augu við það að til þess að einhverjir geti grætt peninga og orðið ríkir. Þú þarft vinnuafl og þú þarft að tryggja að vinnuafli geti séð almennilega fyrir sér og sínum. Og kannski ættum við að vera með stjórnmálastefnu sem til dæmis viðurkenni það að það að hafa þak yfir höfuðið eru mannréttindi. Það er ekki gróða vara, það er jafn mikil mannréttindi og vatn og loft og vegna þess ef ég get ekki tryggt mér þak yfir höfuðið þá get ég ekki lifað að fullu sem manneskja vegna þess að þá er ég annarkvort á hrakhólum eða bara svo úti undir byrjulofti. Kannski ættum við að vera með stjórnmálastefnu sem bara viðurkennir þessi svona mest basic element af öllu. Að það er ekki hægt. Það er ekki hægt að vera með fungerandi samfélag þar sem það er stöðuleiki sem er uppáhalds orð stjórnmálafólks, allt snýst það að vera með stöðuleika. Þú getur ekki fengið hennar stöðuleika. Þú gerir bara vissa hluti, grundvallar hluti. Ef þú gerir þá og ef þú viðheldur þeim og passar að þeir hörni ekki og hverf ekki, þá getur fengið hennar blessaða stöðuleika. Já. En eitt orðið sem þarf að útskýra betur. Stefna Sjálfstæðisflokksins, bara eign fyrir alla. Það er nú gamalt slagur sem að Hvernig gengur þinni kynslóð það? Alls ekki vel. Þetta er ekki að virka. Nei, út af því að húsnæðismarkaðurinn var algróða væddur af því að félagslega elementi og þessi bara svona
grundvallar vitneskja að þessi mannréttindi að geta tryggt sér þak yfir höfuðið, það var fjarlægt. Ekki líka núna að því að stór hluti verðs íbúða og eigna þetta opinber gjöld og kostnaður við að kostnaður við að kaupa lóðir til þess að byggja, þannig að fólk á mínum aldri sem að reyna að komast út á húsnæðismarkaðinn, það bara startkostnaður við það að byrja að byggja hverja einustu íbúð upp í 20 milljónir og það bara áður en það byrja að byggja og svo það mjög undirlegt eitthvað skortstefnu í húsnæðismarkaði á sama tíma til dæmis einmitt að hér flest gríðarlega stór hópur fólks til landsins, það náttúrulega bara einhvers konar politist failure sem að væri mjög gaman ef einhver myndi einhvern tímann svona óna og útskýra af hverju þessi fáránlegu mistök var gerð, það væri mjög gott og gaman. Svo náttúrulega sveitarfélögin sem að græða á hækkandi fasteignaverði með því að taka hlutfall af fasteignamatninu í skatt, þannig að þau græða ekki, þau eru nú að selja lóðirnar og svo fá meira, þannig að þau eru að græða á þessu en þeir sem tapa er við sem erum að reyna að eignast okkar ein íbúð og berjast lífið undan það er mjög heimskulegt að gera einmitt húsnæði og húsnæðisuppbyggingu að megin svona fjármögnunar tóli sveitarfélaga, mjög heimskulegt. En einhverjar tekjur þurfa nú sveitarfélagin til þess að geta rekið sína innviði? Algjörlega, skatta. Einu sem var til aðstöðugjald sem var frábært, það útsvar fyrirtækjana, þannig að fyrirtækin borgi til sveitarfélagsins fyrir þá innviði sem fær frá sveitarfélaginu, fyrir leikskólana, fyrir starfsfólkið og annað slikt. Ég meðist það bara ævintýranlegt af hverju þetta var aflagt. Það gerði snemma á 10. áratugum. Hörðum, krakkar, endum þetta í Síberíu. Þú rétt að byrja. Nei, vilja sjá klukkuna? Í Síberíu? Já, eða Navalny málið og ég held að við séum flest á því að þarna hafi bara manninu verið bara tekin að lífi. Það ekki? Já, oft þetta út glugga þarna og eitthvað svona, en það kemur ekki óvart eða svo væri. Nei, ég segi það. Ég held að sem flest okkar gruna þá að hafa kannski mikið fyrir okkur en bara sögunar vegna. Og kosningar í Rússlandi framöndan bara að vera að ryðja úr veginn. Er það ekki bara? Það var náttúrulega í fangelsi, hann gæti ekki trufla kosningar það mikið. Nei, nema með bara orðsendingum. Hvað ég ekki búin að koma mér inn í þetta. Nei, heldur að hann hefði víst að hann hefði haft áhrif á kosningarleið og hann bara kom einhverjum orðsendingum frá fangelsinu sem hann hefur gert. Jón Ólafsson hefur bent á að svona menn þeir geta haft meiri áhrif látnir en lifandi. Þannig að það var bara það sem ég var að meina skil. Það en ég veit það fréttir sem eru frá Rússlandi er það að bara Pútín hafi bara algjör tök á þessu landi Þannig að þeir miður, það var bara þannig. Og þeir sem andmæla honum svona getur farið fyrir þeim eins og dæmin sanna Það hefur oft sést, en þetta er allt saman mjög ófyrirsjáanlegt hvað gerist. Sýnir kannski bara birtingamynd þeirra hörku sem að býr í Pútín. Það eru pólitíski fangar víðar, það eru pólitísku fangi í Bretlandi sem nú mennur að gæla við það að gæti jafnvel komist eitthvað lausna á hans mál bara fljótlega, því að Ástralir hafa gengið svolítið hart í því núna að fá hann framseldan og það er svona von það að staðan í Bandaríkjunum sé þannig að Biden bara sé með svo fullt vaskafatið hjá sér að hann bara að fá Assange til og fara með réttarhöld ofan á allt annað, að hann verði bara guðslumandi fegin ef að bara Julian Assange farið til Ástralíu og verði þar að jafna sig líklega næstu árum bara á þessari hryllilegu meðferð í miðjum Vesturlöndunum í bara, er þetta í kallað vinaþjóð okkar sem eru haldið honum í 10 ár fyrir að vera blaðamaður og fyrir að afhjúpa grimdarverk bandaríska hersins. Ég er bara að benda á að það margt er nýtt með þessu. Það er eitthvað stutt í svona einhver niðurstöð í hans máli.
Ég veit að ég heyrist á því hvernig Kristinn Hrafnsson skrifar, það séu svona von, en það er það oft þannig að það er von í svona hópum. En er ekki allt ástralska þingin og búið saminast í því að berjast fyrir þessu? Það er mjög erfitt að standa gegn því. Fyrir Patrími? Já, það er bara unanimous, bara baráttu stuðningur alls ástralska þingsins sem einmitt ekki bara einhver sem þessi menn geta sagt, já, þetta er bara einhver skrýtnir útlendingar, þetta er fólk eins og við. Og þetta er gert af því að Júlían er Ástrali og það hefði verið bara eitthvað, ég meina talandi stjórnmálastéttin í Íslandi, sko. Það hefði verið, ég hefði alveg getað þegið að íslensk stjórnvöld eða íslenski stjórnmálamenn hefði eitthvað gert í þessu máli. Og það er bara því miður. Það verum alltaf að tala vestræn gildi, en þegar það er verið að brjóta ríðfrelsi og tjáningafrelsi og frjálsa pressu. Það var samt verið Íslendingar sem hafa stæðið sig, Ögmundur og Kristinn, þannig að Birgitta tíma. Þetta er fólk sem er ekki lengur á þingi. Nei, ég bara segja að það er samt Íslendingar sem hafa samt að beita sér og gera. Ritstjóri Wikileaks er Íslendingur. Og Ögmundur er allstar það sem maður sér eiginlega ekki allstar á mjög mörgu fundum það sem eru þetta mál þá er Ögmundur þar og er ekki alltaf flaggað hérna heima. Herðu, en við verðum að enda þetta, klukkan er að vera 2 krakkar, það er búin að vera lengi. Við þakkum ykkur fyrir komuna, Björg Eva, Sólveig Anna og ég fara að reyna með Viktor Pétur. En prófið við ætlum að sitja eftir. Takk. Tíminn. Stundum virðist hann silast áfram. Stundum standa í stað. Og stundum er eins og hann líði allt of hratt. Tíminn er okkar dýrmætasta eign, því hann fáum við aldrei aftur. Þess vegna er mikilvægt að nýta hann vel og selja hann ekki ódýrt. Við sættum okkur ekki við að tími sumra sé álitinn verðmætari en annarra og berjumst fyrir bættum kjörum. Fleiri augnablikum með fjölskyldu og vinum. Því augnablik eru lífsgæði. Lífsgæði sem við höfum barist fyrir í yfir 130 ár. En þú voru ekki með skjáinn? Sigurjón, það var núna pólitíkin í þessu, við tölum samfélkinguna svolítið. Já, við tölum saman hann líka áður en við fórum í loftið. Já, lítið Sjálfstæðisflokkinn. Já. Lítið VG, nema Björg Eva ítrekkaði það sem hún sagði að einhvers staðar hefði sá flokkur tapað umhverfismálunum. Að flæði hratt undan Vinstri grænum, nema vera skildi að nú skilist tilbaka eitthvað fylgi sem hafa komið yfir á samfélkinguna. Út af, ég held að stuðningsflokkur Guðrúnar Hafsteinsdóttur og Jóns Gunnarssonar í innflytjendamálum sé ólíklegur til þess að ná óánægju fylgi frá samfélkingunni ef að fólk eru óánægt með... Nei, nú var ég að tala Vinstri græna. Já, að þeir getur svo til sín fylgi frá samfélkingunni. Já. Nei, ég meina ef að þú ert ósáttur við stefnu Kristrúnar í innflytjendamálum sem að hún eitthvað að reyna að útskýra núna að sé ekki mikil breyting frá því sem áður var í samfélkingunni, að þá finnst mér ólíklegt að fara yfir í VG sem í ríkisstjórn og hefur eiginlega staðið fyrir
Nei, ég átti við svona fólk sem hefur verið svona tryggir flokksmenn og kjósendur vinstri græna. Þeir sem melda sig við Samfylkingun segir, þetta bara ekkert betra. Við verðum bara að fara í gamla flokkinn okkar og reyna að hressa hann við. Nei, ég bara hugsa. Þetta kom svolítið inn í umræðan núna. Það náttúrulega eitthvað svona skil á milli almennings og stjórnmálana. Almenningur á bara erfiðara með að skilja hvað stjórnmálin að vilja og fara og sem að ég hef nú oft nefnt þetta hérna áður sko, menn að ég hafi þetta í huga þegar maður að lesa í niðurstöðu skoðanakannana. Þetta ekki að sýna sko valfólks þannig að það sé að velja það sem það endilega vill í lífinu. Það að velja á milli margra slæmra kosta. Og þess vegna getur sko fylgi verið svona rókjant. Það ekki alltaf sko óanægja að fara frá þessum yfir og hinn og ég held að fólk sé alltaf mikið að lesa í þetta. Það sem að gerist bara að fólk ég myndi halda ef maður tekir svona afstöðuna til Alþingis, gott að byrja traustu þess, borgarstjórnarinn í Reykjavík sem spurt afstöðuna til ríkisstjórnarinnar, óanægja með einstakar ráðherra, þá kannski bara 25% af fólki sem ber traust til stjórnmálakerfisins. Þannig að langstæstu leiti verið að spyrja fólk sem hefur ekki traust á þessu kerfi, upplifið sig margt svikið, fólk sem kaus VG og upplifið það við svikið og svo getum við bara labbað í gegnum alla flokka. Já, það bara í gær voru komnar einhverja meldingar það á Facebook að ég var búin að ákveikja þessa Samfylkinguna en nú ég snarlega hætt við það. Þetta svona, það kom einhverju hreyfingu á huga fólks og þá bara, býttu við, þetta rétt ákvörðun hjá mér sko? Það sem að ég heyrði aðeins í Samfylkingafólki, þegar við vorum svona svolítið að gæla við að vera kannski með umræður, sérstakar umræður þetta, en ég líka bara með á rauðaborðinu í vikunni. Fólk svona, margir sem ekki svona viljur til þess að ganga inn í þessa umræðu, hluta til vegna þess að það sko forustan sem núna í flokknum, heldur svolítið fast utanum hann. Þú manst þetta þeir slökktu á Facebook spjallofnum, þannig að það bara búið að drepa svona umræðina. Það eiginlega lítið af svona fundum, ég held að einhvern tímann það hefur gerst sko að fólku vilja halda fundir svona nei, við skulum ekki vera því sem þannig að það svona verið að halda aftur að grassrótinni og hugmyndin svo að þessi plan sem að Kristrún með og líklega svona kosningastjórar hennar sem að sjá fyrir sig hvernig það ætla að halda þessu flugi til kosninga sem að rekur flokkin og þar með eiginlega búið að taka úr sambandi svona lýðræðislegan grunninn í flokknum eins og Viktor var svona að benda á. Stjórnmálaflokkar náttúrulega flokkar sem að fólk gengur í og tekur þátt í að móta stefnuna og með svona eitthvað fyrirkomulag í hvernig stefnan mótuð en það eins og Samfylkingin hafi klippt þetta sambandi. Að kerfið þannig og kom strax í ljós þegar Kristur tók við í ræðunni sem hún hélt eftir að hún gjörði þessu formaður þá mælt hún bara fram nýja stefnu Samfylkingarinnar og sótti svona umboð sitt í það að hún hefði ferðast landið og talað við fólk þannig að hún voru bara endurskoðað stefnu Samfylkingarinnar og svo var hún kosin og þar með væri fólk að kjósa þessa stefnu. Það ekkert gefið að sko allir í Samfylkingunum lítið svo á. Þú getur kosið eitthvað formann og honum ber að reka stefnuna sem að flokksmenn móta. Já, ég með hlutaðinni hérna fyrir fram að mig. Það sem hún talaði greinlega svona þvert í þetta sko, í stefnumál flokksins. Þannig það ekki bara sko... Þú talaði sko, það stefnu Samfylkingarnar til í mæltu máli hjá Kristrún Frostadóttur. Svo skrifar hún eitthvað. Sko. Já, svo önnur stefna sem í stefnuskránni. Sem gamla stefnan, gamla Samfylkingin. Þetta bara inn á þeirra síðu. Hún telur sér ekki vera bundin af þeirri stefnu. Heldur og ég talaði nú er þetta svo Ólafur Ragnar sagði sko hann var ekki bundin á utanríkisstefnu ríkisstjórnarinnar. Ekki? Nei. Þetta að verða svona fólkur og svolítið stórt sko. Já. Og ég talaði við Eirík Bergmann í þar síðustu viku svona breytingarnar á stjórnmálunum og þá eiginlega
vorum við að veltaði fyrir okkur hvort það verið að horfa á það sko að það svona ýmsi fasar í stjórnmálum. Við vorum að tala það hérna áðan eftirstríðsárin, það sem búið til samkomulag að búa til velferðarríkið. Það að samkomulag á milli sko fyrirtækjaeigenda og verkaliðsins til þess að hafa ró á vinnumarkaði, að það byggt upp velferðarkerfi til þess að sko fólki á lægstu launum geti lifað sómasamlegu lífi. Það svona tímabil síðan kemur tímabil nýfrjálshyggjunnar. En að við séum komni núna inn á nýtt tímabil sem tímabil populismars. Og öll stjórnmál, það höfum ekki, þegar við erum að hugsa populisma, hefur ekki að horfa á miðflokkin eða Le Pen í Frakklandi eða Meloni á Ítalíu eða Svíþjóðademókrata, heldur hefur líka að horfa á sko breytingarna sem að verða á hinu flokkunum. Og þá, ég held að þetta sé gott sjónarhótt til þess að horfa á samfylkinguna, af því að sömuleitt samfylkingin bara ekta flokkur sem trúir á sterka karlinn, sem að Já, kallinn í brúnni eins og var alltaf með Alþýðuflokkinn. Já, sem að þessu leiti bara kona. Já. Og það er svo með Trump, þegar hann hérna forsetaframbjóðandi Repúblíkaflokksins, þá bara breytist Repúblíkaflokkurinn. Þá verður hann bara Trump-flokkur. Og það er það sem að gerðist með samfylkinguna. Hún hætti að vera samfylkingin og varð bara Kristrún Frostadóttir. Og það er eiginlega bara sama sem merkja á milli þess. Og á sömuleyti þá gengur hann inn í pólitíkina sem slíkur formaður að traustið komið til mín og þar með traustið á því að ég mæli fram stefnu flokksins. Og það er annað í orðræðu hennar sem populíst, að hún alltaf að tala að hún sé að tala það sem að sko venjulegt fólk vill. Og það er svona, við viljum bara styrkja velferðarkerfið og við viljum þetta og bara svona grunnþætti sem að venjulegt fólk vill. Þetta nota populistarnir alltaf til þess að aðgreina það að þeir hafi sko tengsl við svona venjulegt fólk. Stundu getur verið þjóðin, stundu getur verið þögli meiriluti, eitthvað svoleiðis, þannig að það er eitthvað svona náttúruleg tenging sko forystumannsins sem er eðlilegri, hann nær meiri sannleika upp úr sínu æðakerfi heldur en það að við séum eitthvað að deila á fundum og meta stefnuna, greinana í eitthvað svona það sem að, þú veist, svona venjulegu stjórnmálaflokkarnir. Í Evrópu eru til flokkar sem er ekki svona flokkar, heldur bara einkafyrirtæki. Gert Wilders, flokkurinn hans, frelsisflokkurinn, það er bara einn maður í þeim flokki. Það er Gert Wilders. Þú getur ekki gengið í hann, þú getur styrt hann, en hann er bara búin að tryggja þannig að hann er flokkurinn. Þannig að þú veist, ég er ekki að segja samfélgikið sér þar, en maður séð svona þróun eins og til þess þegar Boris Johnson tekur yfir íhaldsflokknum, að þá allt í einu bara verður íhaldsflokkurinn að Boris Johnson, þá getur komið í ljós að hann var vanhæfur og þeir bita hann af sér. Skrýpakall bara. Já, en þá sitja þeir eftir að þeir ekki neitt flokkur lengur, þannig að þeir geta ekki búið sér til saman aftur. Nei. Já. Þannig að það er þetta sem ég var að hugsa þegar ég var að heyra svona í samfélgingafólki, að það er ekki bara sko efnisatriðin sem að Kristrún kemur með, sem að slær fólk, heldur þau bara átt að segja á því býtu, það er búið að taka úr sambandi sko flokkin, sem ég held að væri að móta stefnuna. Já, en er þetta þá bara ekki svipað og með Bjarna Ben á tröppunum á Bessastöðum? Já. Þar talaði hann bara fram nýja stefnu í þessum málum. Já. Það, já. Já, fór bara beint í miðflokksins og gerði það sínu og að spurðu sko. Hann bara, voru margir hljóðnemar og hann talaði fram nýja stefnu flokksins, alveg svo Kristrún þá núna. Það með það að vera svona grófara hjá Kristrún vegna þess að það sem að hann gerir sko það hafði verið átökum þessi mál sem við vitnuðum í umræðunum hérna áðan, það sem að púað á Ásmund Friðriksson, Áslaug Arna og hennar kynslóð voru svona meira á línu Viktors hérna áðan sem er svona, og við vitum alltaf þessar tvær línur eru í sjálfstæðisflokknum og Ásmundur Friðriksson, Jón Gunnarsson, Brynjar Níelsson og svona hafa verið hávarir og þegar að Bjarni leggur til að Jón Gunnarsson sé dómsmálaráðherra þá hann að leggjast á sveif með þessum armi flokksins og hann gefur honum dómsmálaráðandið og kannski að því að sjálfstæðisflokkurinn er svona stór að þá verður einhvern veginn að geta haldið 2 ánæðum, ég veit ekki. Þegar að eru síðan skiptin og Guðrún kemur inn að þá heldur þessa ræðu og hún er það að Guðrúnu ber
að halda áfram með stefnu Jóns Gunnarssonar. Þannig að Guðrún er ekki að vera því að dómsmálaráðherra eftir sín eigin höfði, hún er að vera dómsmálaráðherra að hætti Jóns Gunnarssonar. Þannig að þá er Bjarni að svona tryggja þennan hóp, kannski var óttast hann að missa hann yfir í miðflokkin. Flokkurinn er klofnað áður á hans vakt. Þannig að hann er svona að reyna, svona eins og gæsamamma að halda hópnum einhvern veginn saman. Það sem að sló svona frjálslindari og kannski róttakari, ég veit ekki hvað að segja með krattana í samfélkingunni, þessari yfirlýsingar hennar, þar sem hún tekur eiginlega undir alla orðræðu hægrisins, opin eða loku landamæri, eins og kom fram það er ekki hægt að skilja þetta frá Evrópusinnuðu flokki. Við ætlum að ganga út í EES. Það eru 470 milljónir mann sem geta flutt til Íslands á morgun, af því að við erum í tengist Evrópusambandinu. Þannig að tala velferðaríki og opin landamæri fara ekki saman, þetta er bara Jón Gunnarsson getur talað svona, en að krati innan og samfélkingunni talið svona, að þá verður bara fólk bara hættir að skilja þetta. Og viðbröðin hafa líka verið mjög sterk. Mjög. Fólk var bara slegið. Helga Vala byrjaði. Hún byrjaði ekki. Það voru 2 konur sem skrifuðu, hún dreifði greinina. Hún var að skrifa greinina, hún var að tala greina þeirra, alveg rétt fyrir ekki. Þannig að ég held að Helga Vala hafi svona eiginlega verið að passa sig á að stíga ekki of mikið inn í þessu umræðu. En það var alls konar fólk annað. Við birtum góðan status eftir Þorvald Sverrisson sem er alltaf lífilegur í umræðu samfélkingafólks. Eiríkur Rögnvaldsson. Og er sonur Guðrúnar Helgadóttur. Eiríkur Rögnvaldsson segist bara ekki geta kosið flokkinn. Nei. Hafi gert það frá stofnun hans, en nei, ekki núna. Nei. Og svo kemur fólk sem er að bjarga og það sem lastu það sem Ingibjörg Sólrún skrifaði. Já, ég með það hérna. Já, það sem er áhugavert við það að hún eiginlega hafnar því að Kristrún hafi sagt eitthvað sem er stuðandi og svona ofurtúlkun. Já, en það sem hún gerir, hún byrjar að segja eitthvað urrabítan og eitthvað svona sem hafa verið að vísa inn í svona goðsögu vinstrisins að vinstrinu hafi aldrei auðnast að þola eða byggja upp góða forystumenn. Maður meina hægrið gæti alltaf poppað upp Óla Thors og Davíð Oddsson og you name it. En vinstri hafa alltaf verið að svona naga sundur sína fórustuna. Já, sjálfan sér svolítið, já. Þannig að erindi Ingibjargar Sólrúnar er meira og minna að segja það. Við skulum ekki, þegar vel gengur, byrja á því að naga skóinn af afla skipstjórunum. Nei. Því að það sem að hún segir síðan efnislega mynda finnst mér ekki vera... Kristrún Frostadóttir var í hlaðvarpsviðtali málefni innflytjandi ásamt með öðru. Það er eins og við manni mælt, hún var ekki fyrirbúin að ljúka orðinu en einhverjir höfðu fundið út að þarna hefði formann samfélagið mælt að minni fram alveg nýja og harðari stefni í málefnum innflytjenda. Samt var þetta bara almennar vangaveltur. Það er náttúrulega eitt í þessu Þú formar í stjórnmálaflokki. Þetta er heitasta pólitíska máli þessa dagana. Þú kemur inn í það og þú spurður stefnu flokksins og þú kemur með almennar vangaveltur. Já, þetta er ekki, það er verið að draga úr vægi Kristrúnar. Einhver hlaðvarpstætti, vangaveltur, þetta er ekkert svona. Svo er það, hún er líka búin að segja þetta 4 með 5 sinnum í síðustu viðtölum. Við höfum talað við þetta rauðaborðu stefnu, breytingu samfélkingarnar. Fólk þetta fylgjast bara með rauðaborðinu eða vita þetta. Ég vitna áðan í það að Stefán Einar satt hann var að tala stefnubreytingu samfélkingarna. Ég held að það hafi verið 3 vikum. Við vorum með Jóhann Pál á síðasta sunnudag að tala þetta. Það var áður en það birtist þetta viðtal. Já, svo segja endar Ingibjörg Sólrún látum ekki síga okkur á hverju á annað, Þetta er svona... Það sem ég var að vitna í, það er svona hugmynd vinstrisins að vinstri standi ekki saman. Og til þess að þetta er svona blerisminn, að við höfum að vera með stefnu sem að skila sigri og það felst í því að við sækjum inn á miðjuna, við tökum upp orðfæri hægrisins, stórt erindi okkar inn á miðjuna er það, en við getum gert þetta betur. Við ætlum ekki að breyta enninu sem að hægrið er að gera, við ætlum bara að gera þetta betur, okkur er betur tristandi. Og þau eru byrjað að segja það, ég sá hann Guðmund Árna segja daginn, þegar að við tökum við völdum, þá er þetta bara
Það sömuleiðis eins og Samfylkingin sem stjórna kosningastjóra, þetta svolítið fyndið, þetta hætt að vera stjórnmálaflokkur. Ég finn þetta svolítið líkum í donna, þegar við tökum öllum að svona alltaf ákveðin baráttum aður. Já, hann svolítið töffarinn. Það ekki bara hann sem segir þetta. Nei, þetta þegar við tökum við völdum, þetta finnst mér svolítið líkt. Þetta gerði Blair líka, að stilla verkamannaflokknum upp sem valkosti á móti íhaldsflokknum. Og að sömuleiðis Samfylkingin sem hann lítur alltaf verið í því landi sko. Í því landi það eru bara tveir en þú getur illa gert það á Íslandi það sem eru sko flokka kraðakir svo Bjarni Benediktsson segir því að samkomulagið sem á sér stað inn í verkamannaflokknum áður en hann býður sig fram sko samkomulagið sem að þú gerir í stjórnarmyndunum verða sko. Þannig að sko að verkamannaflokkurinn tala einhvern veginn svona stíft inn á miðjuna. Ég veit ekki hvort að það virki í hérna á Íslandi, þetta sko framsóknarfylgið ekki bara best að kjósa framsókn, eitthvað svona kannski 12%. Rasistafylgið, ég ætla að segja ekki svona 12%. Þetta getur Samfylkingin í einhverju svona kosningastjórnar maníu verið einhvern veginn að rekna þetta svona út, hvernig alltaf raðis einhvern veginn saman og... Það gengur ekki í Smári. ef að formaður flokksins að tala fram nýja stefnu tíma eftir tíma og þá koma alltaf upp raddir sem efast ágætið. Þetta stór hættulegst ferð sem hún búin að leggja í og það sem bara, ég vitna enn og aftur í gamla ráðherrann sem að sagði alltaf mér, sá sem stæðstur hann og segja sem minnst. Já, þú getur það ekki í 3 ár. Nei, þá ert að velja vel það sem hún segir. Þú ert ekki að fara inn í suðupottin, þú ert að passa þig að... Kannski eitt. Hún hefur komist upp með þetta hingað til. Hún tók Evrópumálin af dagskrá sjálf, ein, þvert gegn sko nýja samþykkt þingflokksins. Hún gerði það bara ein og það virkaði. Og hún hefur ákveð alls konar hluti ein og það virkaði. En svo getur náttúrulega komið Við vitum það náttúrulega ekki hvort að það sé rétt og sé ein í þessu. Það kannski hlýtur að hafa ykkur að trúnaðmenn í fórustu flokksins. Þá ég að tala að það ekki, þetta gengur ekki gegnum svona stofnanir flokksins. Þetta ekki allt í einu kemur bara einhver landsfundur eða hvað það heitir á þeim og bara samþykkir einhverja nýja stefnu og það stefna sem að fórustunum ber að fylgja. Samfylkingin ekki þannig flokkur lengur. Fórustan leggur fram stefnu og hefur komist upp með hingað til að hjörðin fylgir. Vegna þess að hún skilar afla. Engin vill vera, og það náttúrulega getur líka... Nú er rýrt hjá þeim í langan tíma, ekki bara fyrir núna bara í skoðanakonur sem flokkun er við. Og það svona lítur það út að eyðumerkugöngunni er að ljúka. Hún ætlar að leiða okkur út úr eyðumerkinni að hlaðborðum valdsins, það er það sem er framundan. Og veið þeim sem að einhvern veginn efast ágæti hennar. Þetta hefur verið stemmingin í flokknum. En svo gengur þetta með ákveðin tíma að hún leggur af Evrópumálið, stjórnarskrámálið, hún kemur með einhverja stefnu í heilbrigðismálum sem að ég skildi bara ekki. Sko. Það er allir fengju heimilislækni en hins vegar gerist þetta ekki fyrir en eftir að þau verið búin að völd í 2 ár, þannig að hún fór ekki á neitt sérstakt flug og svo kemur hún núna með þetta. En er þetta sem kemur núna er það ástæða þess að Helga Vala saði sér þingmennsku? Þetta tvennt sem annars vegar held ég að hún hefði fundið lyktina því að það ætti að fara að breyta stefnu varðandi innflytjendur. Það ætti að fara að taka upp hugmyndir hægrisins að innflytjandi er ógn og kostnaður en ekki sjónarmið vinstrisins sem að innflytjandi mannauður og mun bæta samfélagið. Samfélag okkar stækkar eftir því sem að fleiri eru hérna og fólk auðlegð í sjálfum sér og býr til verðmæti. Þannig að því fleiri sem í samfélaginu, því stærra og öflura verður samfélagið. Það ekki þannig að við séum samfélagið og þau séu afætur. Þetta bara einhver klikkun sem að því miður oft keyrð áfram að svona rasískum hugmyndum að fólk sé mismunandi, að sumir eru að koma hingað til þess að vinna og leggja eitthvað til, aðrir eru komnir hingað til að taka og kannast við þetta. Þetta bara gegnumgangandi umræðu stjórnmálafólks. Ég held að Helga Vala hafi svona fundið lyktina af þessu, en ég held að sé líka þetta sem ég var að segja áðan, að það bara búið að klippa sko flokkin úr sambandi. Hann eiginlega bara skrifstofa formannsins. Sem að samfélgingin hlýtur að fara að hugsa, þú veist. Sko, tjáðu sig þetta Oddný Harðardóttir og Þórunn Sveinbjarnardóttir. Þannig að sko þessar svona virðist ekki vera sko oft á skrifstofu formannsins á. Nei, það nú þekkt að það svona
óskalista Kristrúnar frambjóðendur Oddný ekki þar sko. Ekki fyrir eitthvað Helga Vala var. Það var gaman að heyra í Loga sem að ef að Logi gerði eitthvað, það var ákafur í þingi, þú maður eftir þessu. Að þú veist, hann var ekki alltaf að hlaupa upp í ræðupúlt, en þegar var að ræða hælisleitur og innflytjendur, hann var alltaf fyrstur. Þetta var eiginlega, ég vissum að ef við myndum tala við Loga og spyrja svona hvað hann lagt mest áherslu með hann var formaður, fyrir þetta bara að halda þessum litla flokki saman, að þá hafi verið sko málefni hælisleitur. Það var mjög ákafur talsmaður þeirra ekkert síður en Helga Vala sko. Helga Vala náttúrulega hefur gríðarlega reynslu úr málaflokknum, hún hefur verið starfað sem lögfræðingur með hælisleitendum og fleira, hefur innsýn inn í þetta og getur svarað hægrinu sem að kemur með sínar hugmyndir. En það sem að mér fannst mest sláandi með Kristrúnu að mér finnst hún bara ekki geta það sko. Mér finnst hún bara ekki að hafa sett sig inn í þessi mál. Hún segir meiri í viðtalinu þarna í ein pæling að þá var hún spurt hvað með fjölskyldusameiningar. Þá segir hún ég hef nú ekkert sett mig inn í það. Og ég sagði bara, þessi búið verið aðalmál á Íslandi í 2 mánuði, tjaldbúðin á Austurvelli, hvernig ekki hægt að setja sig inn í þetta? Og í þessari stöðu, sko, vera formað stjórnmálum. Hvernig ekki hægt að setja sig inn í þetta? Við sittum hérna við rauðaborðu og við bara neyðust að setja okkur inn í þetta. Þú veist, það var eitthvað svona skilning á því hvað deilan er. Það er nefnilega þetta, sko, talið Loga, eins og ég sagði hérna á hann, að í staksteinum Morgunblaðsins, núna í Laugardagsblaðinu, þá að tala þessa stefnubreytingu á Kristrúnu og svo aftur hvað Logi þá formaður sagði allt annað fyrir tæpið 3 árum. Næstuði eins og Inga Sæland sem ég var að lesa hérna upp. Inga Sæland 2022 og 2024. Bara það þekkjast ekki. Nei. Myndi ekki heilsast. Nei, það myndi ekki heilsast. Herðu, má ég segja eitt sem er eiginlega algjörlega utan dagskrár. Því að það rifjast upp fyrir mér hérna því vorum að tala svolítið fjölmiðla og svona þeirra hlut í þessu, hvert þeir var að fara og svona. Þá hérna að þeir væri bara með stjórnvöldum, að með steyla svona skýrasta dæmi það er hérna vika með Gísla Marteini. Og hérna Naum Chomsky bjó til bók á samt öðrum sem að hérna það að sko megin hlutverk fjölmiðla eins og þeir starfa hérna er að selja hlustendum og lesendum svona sátt við óbreytt ástand. Það eru til blaðamenn hann inni í kerfinu sem er að vinna gegn því, en þetta er það sem að Moggin er að gera og þetta er það sem að RÚV er að gera, þetta er það sem að New York Times er að gera. Þú veist, eiginlega er blaðamennskan eins og við upplifum hana algjör undantekning í þessari maskinu sem fjölmiðlar eru. Megin tilgangu fjölmiðla er að selja fólki sátt óbreytt ástand. Og við erum með stjórnmál ástand, það sem er núna, eins og kom hérna fram hjá Björg Evu, svona tilfinning og þú talar við fólk og það er bara svona rof á milli almennings og almenningur búin að missa trú á stofnununum, ríkisstjórninni, alþingi, borgarstjórninni, stjórnmálaflokkunum, stjórnmálafólki og einhvern veginn, við getum tekið dæmi af íbúafundunum í Laugardalshöll, þar sem að Grindvíkingarnir á gólfinu og hin eru við hásætið og það var augljóst bara eitthvað rof á milli fólks og maður hugsaði hvers konar samfélag lifum við, þar sem að stjórnvöld bara viti ekki hvað almenningu vill. Og annarkvort eru ekki bara veltaði fyrir sér eða bara leiðin þarna upp fyrir orðin svo skrítin. Kannski eru stjórnmálafólki með í kringu sig, einhver aðstofamenn og eitthvað fleira sem er alltaf að tala hvað þau séu klár og smart og eitthvað svona og bara eru lost in space. Ok, en við lefum í svona ástandi og erum að tala með innflytjendur. Bjarni Ben sendi þarna Facebook-færslun á föstudegi og þá var Gísli Marteinn farinn í loftið. Mánuðin eftir, í vikuna eftir að þá kemur Bjarni við sögu í þættinum, en það er að því hann á ammali. Það kemur bara inn í fréttir vikunar og Bjarni Benediktsson sendi frá sér Facebook-færslu en hann á ammali í dag og Gísli Marteinn lét áhorfendur í sal klappa fyrir Bjarni Benediktssoni sem hafði kastað sprengju inn í samfélagsumræðina föstudaginn áður. Svo í spjallinu og eftir að þá að því ég skrifaði þetta upp en ég var að hugsa að nota þetta eitthvað en svo bara sá ég þetta á texta sem allt í einu þá segir hérna Gísli Marteinn og þau eru bara, hann er bara að tala við fólkið í sófanum. Já, ég segi líka sem fjölmiðlamaður sem er að tala við fólkið, ég held að þessi ríkisstjórn hafi verið kosin tvisvar af því að fólk fílar þetta fólk, treystir þeim, tengir við manneskjurnar. Ég held að
eins og þau þrjú leiðtogar þessar ríkisstjórnar, fólk sem hefur alls konar skoðanir, en ég held að fólk tengi við mannískunar hjá þeim og þess vegna hefur þeim gengið vel. Á þessum tíma þá var sko traust á ríkisstjórninni komið niður í 31%. Þetta er svona leiðið með að vera óvinsælda ríkisstjórn sögunar. Bjarni Benediktsson er óvinsældi stjórnmálamaður Íslandssögunar. Það er bara hannig. Katrín Jakobsdóttir hafði sturtað sko stæðstu pólitísku inneign sem að nokkuð verið átt fyrir utan Davíð Oddsson í þessa ríkisstjórn. Framsóknarflokkurinn er bara með helmingina því fylgi sem að var. Það er ekkert sem að meikar það að þessu fólki gangi vel eða þú veist að fólki líkar við þau. En Gísli Marteinn inn á RÚV telur að vera sitt hlutverk að reyna að sannfæra hlustendur og áhorfendur að raunverulega erum við í góðum höndum. Sagði þetta? Já, hvað heldur ég að segja semja þetta? Nei, ég er hissa. Já. Ég skrifaði þetta upp þarna, það vildi svo til að ég heyrði þetta og ég skrifaði þetta upp og ég vissi bara ekki hvað ég ætti að gera við það, þannig að ég notaði það bara í þættinu þínum. Þetta er alveg galið. Já. En svo er það líka, þegar maður gæti bara flett upp en á þessu þætti, hann lætur sko áhorfendum klappa fyrir Bjarna Benediktssyni. Það er afmæli. Já, en raunverulega er hann að láta fólk klappa fyrir Bjarna Benediktssyni út af Facebook-status. Ég var að segja sko hvernig þetta draga til sín eitthvað tilefni sem er veikt til að geta verið með svona stælar. En hérna eru við í salnum og við núna skulum klappa fyrir Bjarna Benediktssyni. Þetta er ríkisútvarpið okkar, sem er svolítið öðru í sem samstöðin. Já. Er þetta svona, já? Herðu, viltu tala önnur mál? Hefur ekki bara tala VG og Sjálfstæðisflokki seinna? Jú, það er kannski eitt mál Smári, sem að það er maður sem að hvað heitir hann, aðskilsrímáli, sem á fyrirtæki Einhamar í Grindavík. Og hann rekur sko að þeir eru með mjög góða samninga og flytja út mikið af fiski og núna af því að þeir get ekki skila neinni vöru þá var hann hræddur að mjög góðir samningar sé að takast og fyrirtæki alltaf er rekið með sóma og starfsfólkið á fínu launum og en alltaf tilbúið til að þú veist ef það þurft að vinna lengri vinnudagana. Er ekki allir innflytjendur? Var það ekki sá sem að sagði fólkinu að það var enginn á landinu allir fluttir? Nei, láttu ekki svona. En hann er að segja sem sagt að vörgisástæðum með að það ekki vinna fiskinn en vegna hætta ástæðansins í Grindavík. Á sama tíma er Bláa lónið opið á mikið meira hættusvæði og eins og sagði, hvort er ég fljótari að taka út 30 mannsinn fiskvislunni hjá mér eða þau sko, og þá fann hann lýsa því, sko, þegar hann kerði þarna að fólki sem eru komið í Bláa lónið, það er líka klifra í nýja hrauninu og svona, sko. Og ef það þyrfti bara blása það var að koma að gos. Hvort væri fljótleira að tæma, sko, Bláa lónið og út úr öllum hótelherbygjónu sofandi fólk eða fólki bara tekka sér og veiðað upp úr lóninu. Já, en hans fór bara að taka sér sundurnar og keyra í burtu og hann segja, eru milljarðarnir sem við sköffum í gjaldeyri eitthvað verri heldur en frá Bláa lónið, það er náttúrulega ekki eins margir en mér finnst bara þetta ábendingar og þetta er það sem mun gera sko leiðindi úr þessu erfiða máli. Það er búin að vera mikil kerkja í Grindvíkingum og sem er byrst mjög víða eða svona með ólíkum hætti og það sem að sýnir að sko það er eitthvað annað ástand í samfélaginu og líka sýnir kannski það sem við vorum að segja áðan að sko traust almennings á ríkisstjórninni er bara miklu minna. Þau bara fatta það ekki. Þau halda að þegar COVID kom að þá voru þó í 46% og svo hækkuðu upp í 60 þegar í COVID. Núna eru þið 30%. Og þau einhvern veginn tala og láta eins og fólk sé til í að hlusta á þau. En það er bara svo miklu færri sem eru til í að hlusta á þau. Þannig að þegar þau mæta á erfiðu máli, þar sem er fólk með ólíka hagsmuni og svona, þá hafa þau ekki sama svona möguleikan á því að halda hópnu saman. Sko. Býtu ég ætla aðeins með hennar mann, hann heitir Stefán Kristjánsson. Veltan er 3,1 milljarður í dýrmætum erlendu gjaldeyri. Störfin eru 60. Laun og tengd gjöld nema 1.160 milljónum eða rúmum milljarði og eru ein hæstu meðalaun í íslensku sjávarútvegi. Árákunni starfsfólkinu okkar að þakka, þrotlaus vinna langa vinnudag og allt þetta og svo segir hann sko, hann er að
Já, ég hef búin að segja þetta svo sem að þetta eru störfin okkar í Grindavík minna virði en láglaunastörfin í Bláa lóninu. Og mér finnst þetta vera stór hættulegt mál að ef þetta er svona að þannig er mjög, eins og hann lýsir þessu, þetta, og við þurfum hann þarf ekki að segja, við getum bara að segja þetta sjálfur, þannig er mjög mikil mismunun ef að Bláa lónið má vera opið rétt við Svartsengi þar sem að landrið segja sig mest og nýjasta gósi sýnir hvað þetta er hættulegt. En svo aftur Syðri Grindavík, af hverju? Þetta ég vissum að þetta verður eiginlega erfiðasta málið. Að það verður að drepa niður eins og fyrirtæki eins og þetta Einhamar og þá hann kannski enga lífsbjörg aðra með þetta fyrirtæki sitt, heldur en að flytja það frá Grindavík. Og þá verður ólíklega að Grindavík byggist upp aftur. Já, það er bara, sko, það eru bara 3 hjólundi bílinn núna En heldur þeim verði ekki leyft þeim sem eru með atvinnustarfsemi þarna við hafnarsvæði og svona sem að mér sagt að sé ekki svona sprungið eins og annars þar í bænum. Heldur þess ekki líklegt að þeim verði bara leyft að fara þarna á einu ábyrgð? Ég bara, það er ekki allan að koma svo leið, sko. En það, sko, þessi Einhamar er ekki upp á vendir alls, sko. Heldur þetta er bara fyrirtæki sem veltir yfir 3 milljörðum á síðasta ári með 60 manns í vinnu. Launin eru og leigjendagjöld eru 1,2 milljarður sko og ef við varum í þessari stöðu við myndum bara hvað má hann gera þetta en hann er nær hættun heldur en við og með fólk út allt sko hann sagði ekki, hann fór að skoða þetta var ekki keirandarnum fyrir dösturum sagði hann sem bílónum Þannig að var ég held ég eitthvað á netinu Amerikani sem hafi verið í Bláa lóninu og þegar kom þessi með hálftíma fyrirvara maður leist að pakka niður og fara út og hann er að labba út á Bláa lóninu þegar gósið er byrjað sko. Þannig að þau fóru bara og voru með bara að taka mynd af gósinu á leiðinni út sko. Þannig að þau voru ekki farin út þegar að því að svo skammi fyrirvara sem getur verið. Það sem að mér finnst skrítið við Grindavíkurmálið er að það er eins og stjórnvöld ætli að gera eitthvað svipað var í COVID. Þessum þá bara að láta sérfræðingarna sjá þetta og leggja línunar. Þannig var það að leggja framan af. En þetta er miklu flóknara mál, kannski, endur en að það var þá. Því að þannig eru bara mjög ólíkir hagsmunir og þannig að maður fór að velta fyrir sig svona af hverju er ekki bara búin að búa til svona bara bráðabirgða ráðuneyti Grindavíkurmál þar sem að sko vera að safna saman ákvörðun til þess að passa það þessi samræming í ákvörðunum. Þannig að stjórnvöld er alltaf bara að vísa á lögreglustjóran á Suðurnesjum. Já, sem svo aftur er með afleiki sko. Hann er að stoppa fjölmiðla frá því að fara þann inn. Og sem við áttum að hafa lært þetta Súðavíkur snjóflóðinu að til ein hreyfimynd úr því og tekið 8 mm vél eins björgunarmanns. Það voru bestu myndatökuvélar á þeim tíma í Íslandi, geymdar inn í frystiklefa sem reynda var ekki kveikt á frostinu en það var frystikgeymslan hún var tóm og þangað var fjölmiðlum bara það inn og náttúrulega lokað sko og þessi Úlfar Lúðvíksson hann er raunverulega að hann skilur ekki hlutur fjölmiðla og allt út af því að einhver einn starfsmaður RÚV var að reyna að komast inn í eitthvað hús það er þetta er bara eins ótrúlegt sko. Ég held að ríkisstjórnin sé að flaska á þessu og að hún heldur að hún getur bara vísað í að sérfræðingarnir eða tilheyrandi stofnanir eigi bara ákveða þetta en það er engin svona samræmingarstjórn á þessu. Nei, svo kemur viðtölu við forsætisráður og kemur eitthvað óskiljanlegt orðasalat sem enginn hefur lyst á sko. Aldrei tekið á málinu eða sagt eitthvað sem að skipti máli eða upplýsa okkur eitthvað. Nei, aldrei. Ég held að þetta sé hættulegt mál. Ég held að það er að svona menn sem hafa staðið sína plikt sko, með sitt fyrirtæki rekið það vel og allt í góðu. Ef þeir mega ekki en sá sem er nær hættusvæðinu hann má vegna hvers? Vegna hvers? Nei, vegna þess að þeir sem eiga þarna eru kannski bara nær valdinu. Já, ég held að. Það er nú ráðherra sem á óbeint hlutana. Já. Guðlaugur Þór í gegnum Ágústu konu sína. Já, það er vitað. En svo, það er bara, Ætli hann víki af ríkisstjórnarfundi þegar það verið að ræða Reykjaneselda út af hagsmunatengslum? Nei, alveg örugglega ekki. En þú myndir víkja af húsfundi
ef að kemur til greina ég ætti að fá eitthvað gluggaþvottinn þá verður þú að víkja húsuti Herðum er þetta ekki orðið gott hjá okkur? Það er orðið gott hjá okkur. Allan langt, ég veit ekki hvað þetta er gott. Nú ætlum við að skiptum gír vegna þess að við vorum með beina útsendingu hér í gær að fundi í Háskólabíói, stórfundur til stuðnings Palestínu. Við vorum með líka beina útsendingu hérna í nóvember og sama tilefni. Þetta eru mál sem að snerti marga, átökin á Gaza, fólk var bara í erfiðleikum með þetta og finnst að vera svona að hvert okkar eigi að taka ákvörðun í málinu, einhver afstöðu og svo er náttúrulega í gangi núna björgunar leiðangrar sjálfboðaleiða til þess að bjarga því fólki frá Gaza sem að er með dvalarleyfi á Íslandi en er fast á Gaza. Það hafa komið 8 manns til Íslands og það er von á 12 í viðbót en það er söfnun í gangi til þess að bjarga fleirum frá Gaza. Því miður hafa stjórnvöld ekki náð að gera neitt í þessum málum. Það eru sögur það eða einhverja frásagnir að það veri 4 sendifulltrúar og sendið til Kaíró en það veri ekkert frest af þeim. Við veitum ekkert hvað þeir eru að gera. Þannig að það er mikil degla í kringum þetta mál og félagið Ísland-Palestína hefur staðið fyrir ýmis konar mótmælum, mótmælagöngum og mótmælafundum en líka samstöðufundum og kertafleitingum, líka svona mótmælastöðu fyrir utan ráðherrabústaðinn og utanríkisráðuneytið og víða. Þannig að þetta er mál sem að snertir fjölmarga og okkur finnst því tilefni til þess að flytja núna fundin sem að var í Háskólabíói. Og skiptum bara yfir í Háskólabíó. Áður en við gerum það, þá bendum við á eins og ofta áður að samstöðin er samstarfsverkefni okkar sem erum búið til þættina hérna gestana sem hingað koma og ýmissa annarra. Þið getið verið virkir þáttakendur í því hlustendugóðir með því að benda vinum og vandamönnum á efni sem hér er því þannig stekkar dreifikerfið okkar. Þið sem viljið geti gerst áskrifendur, það kostar 2.500 krónur. Þá farið inn á samstöðin.is, það er hnappur sem ástendur áskrift. Ef þið viljið það með ég borga meira og ef þið kjósið þá getið þið látið áskriftina renna sem félagsgjöldin í Alþýðufélagið og það er Alþýðufélagið sem á og rekur samstöðinu og allt sem við sjáum hér og heyrið er í boði áskrifenda, meðal annars útsending frá Háskólabíói sem er nú að hefjast. Ég er hérna vegna þess að ég stend með Palestínu. Ég er bara að styðja við Palestínumenn hér. Ég er að berjast fyrir mannréttindum og fyrir Palestínu. Við erum bara að sinna samstöðu hérna með okkar bræðrum Palestínu. Ég er komin hingað vegna þess að gengur ekki að Ísland sé brottvísa börnum að flótta undir ógnarstjórn aðskilji ríkisins Ísraels sem fremur núna þjóðarmorð á Palestínu. Það er bara siðlaust og sagan mun dæma okkur öll. Já, ég vil bara sinna samstöðu með fólkinu í Gaza það verið að fremja þjóðarmorð, þrýsta á íslensk stjórnvöld, taka afstöðu til morðana í Palestínu. Bara berjast fyrir frelsi í Palestínu þjóðarmorð. Bara móti þjóðarmorði. Já, bara saman. Já, við mótmælum þjóðarmorði. Palestína er okkar! Sendum við til Gaza, blæðrum mínum blæðir út en engan tíma tapa. Klútin yfir andlitið og steina fylltir vasar. Náðins mörgum og þú getur áður en þú frasar. Engin matur, ekkert vatn, ekkert rafmagn. Og það eina sem að vernda okkar eru Hamas. En þú heyrir ekki það á CNN. Fyrir að brúnir í fréttum er alltaf hryðjuverkamenn. Og við aldrei opnar hliðið svo við fögnum þegar nokkrir okkar hoppa yfir. Engin réttlæti og engin friður. Augu fyrir auga sama hvernig tilbyður. Ríkisstjórnin situr hjá og leyfir þjóðir ekki að tala. Og viðtekinn að baka og sama metrun inn á Strava. Motherfucker, þú endist ekki daginn en í Gaza. Svo döndið ykkur aftast fólk að ríkisstjórnin hjarta. Jalla.
Góðan dag, öll sömul. Ég heiti Ragnheiður Steindórsdóttir og ég hef fengið það kærkomna hlutverk að leiða ykkur í gegnum þennan fund hér í dag. Þennan stórfund sem haldinn á alþjóðlegum aðgerðadegi með Palestínu. Mér langar til að taka það sérstaklega fram strax að þessi fína grafík hérna á bakvið mig verk Arnars Helga Garðarssonar og Guðna Þórs Ólafssonar. Og táknmálstúlkarnir okkar, já, klappiði fyrir þeim, það var frábært. Og táknmálstúlkarnir okkar hér í dag hún Lilja Íris Birnudóttir, og Margrét Baldursdóttir kemur á eftir. Hjartans þakkir fyrir að fjölmenna hingað í Háskólabíó, svona mörg. Við komum hér saman í kærleika sem manneskjur. Dætur, synir, mæður, feður, systur, bræður, ömmur og afar. Sem borgarar í samstöðu með palestínsku þjóðinni. Vegna þess að við sem elskum okkar eigið fólk getum sett okkur sjálf í spor þeirra sem bíða milli vonar og ótta eftir fregnum af ástvinum sínum sem eru í bráðri lífshættu. Við erum hér vegna þess að okkur langar að leggja okkar af mörkum í baráttunni gegn þeim hryllingi sem hefur dunið á Gaza á 5. mánuð. Nú eru 130 dagar liðnir síðan Ísraels her hóf árásir sínar á Gaza og 75 ár síðan hernám Ísraels ríkis á Palestínu hófst. Almenningur út allan heim hefur mótmælt þessum grimmilegu árásum Ísraels hers og hér á landi hafa mótmælagöngur, kertafleytingar og samstöðufundir dregið að sér fjölda fólks hér í Reykjavík og einnig á Ísafirði, Akureyri, Egilsstöðum og Seyðisfirði. Og myndbandið sem við sáum hér áðan sýnir brotabrot af baráttunni hér á Íslandi. Og það gefur okkur vonum að heimurinn sé ekki búinn að týna mennskunni. Þó valdafólk virðist í mörgum tilfellum hafa gert það. Dagskrán í dag hefst á ávarpi Ingibergar Sólrúnar Gísladóttur, fyrrum utanríkisráðherra Íslands. Gjörðu svo vel, Ingiberg Sólrún. Ágæta fundarfólk. Árásin hörmulega 7. október og fjöldadrápin skelfilegu á Gaza verða ekki til í tómarúmi. Þau eiga sér 75 ára forsögu skammsýni og mistök alþjóðasamfélagsins og ójafnræði og óréttlæti í samskiptum Ísraelsmanna og Palestínumanna sem alþjóðasamfélagið hefur snúið blinda auganu að. En fleira kemur til. Því á undanförnum 2 áratugum höfum við horft upp á aukna skautun í alþjóðasamfélaginu, aukinn stuðning við ólýðræðisleg og stjórnlynd öfl á Vesturlöndum, minna umburðarlyndi gagnvart ólíkum skoðunum, atlögu að frelsi og réttindum kvenna og ýmissa minnihlutahópa og aukinn ójöfnuð. Það aukin áhersla á vopnavæðingu þjóða og endurnýjuð trú á að gömul og erfið átakamál verði helst leyst með vopnavaldi, þrátt fyrir að saga árþúsundana kenna okkur annað. Þessi 20 ára þróun sem hófst með árásin á tvíburaturnana í New York 2001 og innrásin í Afganistan 2002 og Írak 2003 hefur nú leitt til stríðsátaka í Úkraínu og skelfilegs blóðbaðs í Palestínu. Milli þessara atburða ekki beint orsakasamhengi, en þeir eiga allir rót sína að rekja til aldagamalla tilvistar hugmynda karlveldisins að völd séu æðst og eftirsóknarverðust allra gæða.
Og ef völdum sé ógnað, megi nota öll meðöl til að verjast. Þar helgi tilgangurinn sannarlega meðalið. Þá drepa karlar hver annan, rústa náttúru og menningarminjum, eyðileggja alla uppbyggingu og erfiði fyrri kynslóða, sem og lífsskilyrði komandi kynslóða, og síðast en ekki síst, þá fórna þeir án hiks, konum og börnum. Á altari stríðs Guðsins. Og við stöndum hjá og fáum ekki rönd við reist. Nú horfum við á þetta gerast á degi hverjum í beinni útsendingu frá Gaza. Vald spillir og þeir sem hafa mikil völd truflast af völdunum. Valdakarlar verða einfaldlega andlega truflaðir. Vænisjúkir, hefnigjarnir narsisistar sem hugsa fyrst sig og sín völd og svo aðra. Þessir valdakarlar ráða för víða heim og þeir ráða för sannarlega í Ísrael og líka í Palestínu. En fremstur meðal jafningja tvímælalaust Netanyahu, sem sendir frá sér stórkallalegar yfirlýsingar hetjudáðir Ísraelshers, svokallar hetjudáðir Ísraelshers, og að hann muni berjast ekki til síðasta hermanns, heldur síðasta barns á Gaza. Og við stöndum hjá og langar mest að æpa af angist. Hvað getum við sagt? Kannski getum við bara vitnað í Hannes Pétursson sem orti lágmælt orð ljóðsins, þau tróðast undir í styrjöldum. Beggja vegna allra víglína eru andlega truflaðir valdakarlar sem sitja sjálfir í skjóli og etja öðrum á forræðið. Karlar sem reyna að sækja völd og verja völd með vopnavaldi, sem trúa því að best sé að sækja og verjast með vopnum. Þeir sverjast í fóstbræðralög þetta, bindast samtökum, stofna flokka og bandalög og alltaf af og til, hér og hvar, renna þeir saman eins og óðir tarfar og skilja eftir sér svöðursár sem seint gróa. Standa vígamóðir á eftir og gefa heitstrenginguna aldrei aftur, sem kannski endist í besta falli í nokkra áratugi. Þeir sögðu aldrei aftur eftir þjóðarmorðið í seinni heimsstyrjöldinni og þeir sögðu aldrei aftur eftir þjóðarmorðið í Rúanda og þeir munu sjálfsagt segja aldrei aftur eftir þjóðarmorðið á Gaza. Hvað getum við gert? Kannski getum við bara fylgt í fótspor hinna lágmæltu íslensku kvenna sem tóku málin í sínar hendur, fóru inn á vígvöllin og sóttu þangað konur og börn. Ég ber ómælda virðingu fyrir þessum konum og aðgerðum þeirra. Þær hafa sett merkilegt fordæmi sem seint gleymast. Svo mikið víst að við getum ekki sett traust okkar á hina velviljuðu valda karlar. Þeir eru vissulega til af öllum kynjum. Sem eru svo uppteknir af réttum vinnuferlum og boðleiðum og diplomatískri kurteisi að þeir virðast ekki gefa því gætur að fólkið fellur unnvörpum á Gaza meðan þeir stíga menúett í alþjóðastofnunum og sendiskrifstofum heimsins. Hér í dag ætla ég ekki að segja orð skelfileg örlög gyðinga í seinni heimsstyrjöldinni og heldur ekki áratuga réttleysi og hörmungarsögu Palestínumanna. Þar hefur allt verið sagt. Ég ætla heldur ekki að segja orð hroðalegar fréttir af illvirkjum, vitandi að sannleikurinn fyrsta fórnarlambið í stríði. Í dag kemur mér þetta einfaldlega ekkert við lengur. Það eina sem kemur mér við að þessi skelfilegu morð á Gaza verði stöðvuð. Ég afber ekki lengur að fylgjast með því þjóðarmorði sem á sér stað á Gaza. Við þurfum vopnahlé strax.
Og ekki segja mér að það sé svo flókið. Ekki segja mér heldur að það sé svo flókið að sækja fólk til Gaza. Vilji allt sem þarf. Vilji til að sinna þeirri æðstu skyldu að vernda líf en tortíma því ekki. Við lifum á vondum tímum, en við verðum að vera hughröst og vera minnug orða skáldsins. Lágmælt orð ljóðsins, þau tróðast undir í styrjöldum. Einnig í stórkallalegu þusi á upplausnartímum þegar dagarnir eru á dreif eins og fjúkandi hey. Lágmælt orð ljóðsins, en þau gróa aftur í sviðinni jörð, járns og stóriða. Takk fyrir. Takk fyrir þetta skelega innlegg, Ingibjörg Sólrún. Þarna var nú ekki tölunein vitleysan. Þetta er sannleikurinn, blákaldur sannleikurinn sagður beint út úr pokanum. Í síðustu viku gekk fjöldi íslenskra nemenda út úr tíma í sérstöku skólaverkfalli fyrir Palestínu. Til að sýna samstöðu sína og héldu í kjölfarið ein kraftmestu mótmæli baráttunnar til þessa. Allar vonir okkar bjarta framtíð eru jú bundnar við unga fólkið. Og hingað eru nú komin fyrir hönd skólaverkfallsins þau Atlas Njálsson, Birta Hall og Snæ Humadóttir. Já. Strax á eftir þeim verður svo spilað myndbandsávarp Fida Abdelhadi Nasser frá Palestínu, sem er fyrrum fasta fulltrúi Palestínu hjá Sameinuðu þjóðunum. Og við fáum síðan að heyra flutning á arabískri tónlist þar sem spilað verður á ód, á slagverk og sungið. Gjörið svo vel Atlas, Birta og Snæ. Sæl öll. Í dag erum við komin vegna vandamál sem snertir okkur öll. Í Palestínu eru hræðilegir hlutir að gerast. Nú horfum við upp á þjóðamorð þar sem 50% borgara eru börn. 40% þeirra sem hafa fallið eru börn. Það þýðir að meira en 12.000 börn í Palestínu hafi verið myrt. Það er eins og hver nemandi í Hagaskóla hafi verið myrtur 20 sinnum. Nú höfum við fylgst með þessum hryllingi í gegnum samfélagsmiðla. Horft á myrt börn, aflimuð börn, börn niðurlægð og hrædd og börn titrandi af tráma. Horft á jafnaldra okkar og enn yngri börn taka ábyrgð á systkinum sínum. Án þess að hafa aðgang að foreldrum sínum, heilbrigðisþjónustu, húsnæði, mat eða drykk. Verandi á flótta og enda í tjaldbúðum á þeim stað sem átti að vera öruggastur. En nú rignir þar sprengjum. Ímyndaðu þér að vera barn á Íslandi og komast ekki neitt og var engan til að hjálpa eða bjarga þér. Börn eiga að fá að vera börn. Grein 38 í barnasáttmálanum segir að börn eiga rétt á vernd í stríði. Grein 27 segir að börn eiga rétt á næringu, fötum og öruggu heimili. Þetta eru dæmi greinar úr barnasáttmálanum sem ítrekað brotið á. Það hefur verið hrikalega erfitt að horfa upp á þennan hrylling.
Af hverju eru fjöldamorð á börnum allt í einu í lagi í stríði þar sem það erfitt að upplifa vanmátt og finnast maður ekki geta gert neitt. Og manni finnst enn furðulegra að það sé fólk hér á landi sem getur actually gert eitthvað en gerir ekkert. En þörfin til að reyna að gera eitthvað var orðin svo mikil. Við komum saman og niðurstaðan var að halda verkfall og safna saman og mótmæla á Austurvelli. Fjöldinn allir á krökkum mætti sem vildi standa upp gegn óréttlætri og hatri í heiminum. Krökkum sem líka hefur liðið illa yfir ástandinu. Við upplifum mótmælin sem friðsæl og falleg þrátt fyrir að hugsanlega hafi lítill eggjabakki endað á heilögu viðkvæmu grágrýti. Það var því frekar sárt að heyra lögreglustjóra tala að mótmælin hefði ekki farið vel fram. Við urðum vör við að lögreglan var með óvenju mikið viðbúnað og jafnvel frekar ógnandi. Þetta segir líka fullorðið fólk sem var þar á staðnum. Eftir að mótmælunum var formlega lokið voru 2 börn handtekin. Að okkar vitund fyrir að vilja ekki afhenda lögreglu súrmjólkurfernu. Heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna sjálfbæra þróun voru samþykkt af fulltrúum allra aðildarríkja í september árið 2015. Markmiðin sem gilda á tímabilinu 2016 til 2030. Markmiðin eru engin fátækt, ekkert hungur, heilsa og vellíðan, menntun fyrir öll, jafnrétti kynjanna, hreint vatn og hreinlætisaðstaða, sjálfbær orka, góð atvinna og hagvöxtur, nýsköpun og uppbygging, aukin jöfnuður, sjálfbærar borgir og samfélög, ábyrg neysla og framleiðsla, aðgerðir í loftslagsmálum, líf í vatni, líf á landi, friður og réttlæti, samvinna markmiðin. Hvernig á að vera hægt að standa við þessi markmið á meðan heimili, skólar og spítalar eru sprengdir? Það nánast ómögulegt að komast í hreint vatn í Palestínu og erfitt að finna mat. UNICEF hefur ályktað Gaza hættulegasta stað á jörðinni fyrir börn. Það óboðlegt og daginn mótmæltum við. Verið að reyna að hræða okkur frá því að standa upp og mótmæla þegar brotið á grunnréttindum? Verið að reyna að hræða okkur frá því að taka afstöðu og standa með því sem að við vitum að rétt? Að standa með mennskunni. Ef við glötum mennskunni ekkert eftir. Við látum ekki hræða okkur. Við hættum ekki. Lifi frjáls Palestína! Good afternoon. I am honored to address the Iceland-Palestine Association. I had the pleasure of visiting Iceland twice in 2018 and 2022,
and was taken by the unique beauty of your country, but more so by its peace and quiet. That peace and quiet is something that we Palestinians have long dreamed of and sought in our own country, but we have sadly been denied it, forced to live in a state of constant conflict. Ending this injustice so that the Palestinian people can realize their rights and live in peace is something I have worked for my entire adult life. I've served Palestine for nearly 32 years, mainly at the United Nations, deeply convinced in international law as the path for attaining the rights of my people and a just solution to the grave injustice they have endured for over 100 years. But our commitment across all these years to a diplomatic, legal, non-violent path has regrettably neither led us to justice nor to peace. Instead, we have witnessed a constant deterioration of the situation as Israel has persisted in its pervasive repression and dehumanization of the Palestinian people under its occupation, every year intensifying its illegal behavior in the absence of any form of accountability as the international community continues failing its responsibilities in the face of these crimes, and as some are even enabling and abetting these crimes. But I never imagined that the world would remain silent in the face of the atrocities Israel is now perpetrating against the Palestinian people in Gaza. We have all watched this horror unfold on the screens of our phones and televisions. Palestinian children, women, and men slaughtered by the thousands, mass graves depriving them of dignity even in death, mass detentions of men and boys, executions and disappearances, massive forced displacement and threats of further ethnic cleansing, and destruction of civilian infrastructure at a scope and scale unprecedented since World War II, destroying the fabric of an entire society. We are collectively witnessing a genocide, and this brings with it a lot of anguish, but also responsibility. The understanding that this is a genocide is not solely a Palestinian perspective or opinion. It has been deemed as such by 800 scholars on genocide, many of them Jewish and experts not only in international law, but also in Holocaust studies. And it is the reason that South Africa has brought a case against Israel to the International Court of Justice, the ICJ, under the Genocide Convention, and the reason that the court has affirmed the plausibility of a genocide and indicated a provisional measures order to Israel to cease and prevent all acts of genocide in Gaza and end incitement to and complicity in genocide. The source of all these ills is undeniably the Israeli occupation, a military occupation which under international law is required to be a temporary situation, but which in the case of Palestine has now lasted for more than 56 years, over half century with no end in sight. The occupation is in itself violence, a constant act of aggression, systematic violation of human rights and all rules of international law. It is the umbrella for the countless means of repression by which Israel has subjugated the Palestinian people under its control for decades. The occupation is the means by which Israel has continued to deny the Palestinian people's right to self-determination, a universal right, the birthright of all peoples, the basis for all human rights, which cannot be realized in the absence of freedom. It is the means by which Israel has continually dispossessed, displaced, and ethnically cleansed the Palestinian people, a never-ending Nakba for over 75 years since 1948. It is the means by which Israel has colonized the occupied Palestinian territory, including East Jerusalem, with hundreds of settlements and over 700,000 Israeli Jewish settlers, and by which it has annexed the Palestinian land and blockaded and besieged the Palestinian people, who are discriminated against, suffering under hundreds of laws and military orders targeting them solely for who they are, Palestinians, Muslims, and Christians, not Jews, amounting to an apartheid regime
Only by understanding what life under occupation actually entails can the depth of this injustice truly be understood in all its dimensions, with its impact on every aspect of life, violation of every human right. It was disappointing that Iceland did not support the call by 120 other countries for a humanitarian truce in October, when it was already very clear that Israel was waging a war of annihilation against the Palestinian people, as evident in repeated statements of incitement to kill and destroy by Israeli government and military officials. 500 such statements were documented in South Africa's case against Israel at the ICJ. We are grateful, however, that Iceland joined the overwhelming majority of the international community, 153 nations, by the 12th of December, when the UN General Assembly demanded an immediate humanitarian ceasefire. But our people continue to wait for that ceasefire. Their lives remain in imminent danger. Every day, hundreds are killed and wounded by the Israeli war machine, and their humanitarian needs grow by the day as this humanitarian catastrophe continues to deepen, their survival dependent on aid from the international community. That is why we are also very disappointed by the decision of Iceland to suspend UNRWA funding at a moment of such enormous crisis as a punitive reaction for the alleged acts of a few staff members. This injustice must end. The Palestinian people want to live in peace. They seek only their freedom and their rights to live a normal life in their country, in peace and in security. So what is needed now? Accountability. There must be action to hold Israel accountable for its war crimes, crimes against humanity, and genocide against the Palestinian people. The international community cannot turn a blind eye to these atrocities, and the UN has a permanent responsibility towards the Palestine question until it is justly resolved by virtue of the fateful decision by the General Assembly to partition historic Palestine in 1947 and its failure to bring justice to the Palestinian people ever since. States must also adopt lawful countermeasures to pressure halt for human rights violations and war crimes, including sanctions, including arms embargoes and divestment and boycott. To end Israeli impunity, states must act, and where they do not uphold their responsibilities, then civil society and citizens have a responsibility to demand that their governments do the right thing and support action for justice. The situation in Palestine demands such immediate and decisive action. There is an urgent need for a ceasefire in Gaza, not just as a temporary measure to save human lives is paramount, but also as a crucial step towards redress of this broader injustice in order to bring an end to the prolonged Nakba and illegal colonial occupation and apartheid regime, and assist the Palestinian people to finally achieve freedom and justice. I thank you, and thank you for your solidarity to Palestine and to the Palestinian people. وديك بيدن كوكو كوكو في الفجرية يلا بينا على باب الله يا صنايعية يجعل صباحك صباح الخير يا استعطية الحلوة دي قامت تعجن في البدرية وديك بيدن كوكو كوكو في الفجرية
يلا بينا لباب الله يا صنايعية يجعل صباحك صباح الخير يا استعطية صباح الصباح فتحي عليه والجيب ما فيه شي ولا مليم بس المزاج رايق وسليم باب الأمل بابك يا رحيم ده الصبر طيب عال وش غير الأحوال يلي معك المال برضو الفقير له رب كريم برضو الفقير له رب كريم الحلوة دي قامت طاجن في البدرية وديك بيدن كوكو كوكو في الفجرية يلا بينا لباب الله يا صنايعية يجعل صباحك صباح الخير يا استعطية ايدي في ايدك يا ابو صلاح مادام مع الله تعيش مرتاح خلي اتكالك عالفتاح يلا بينا يلا الوقت اهو راح ده الصبر امر وطال وش بعد وقف الحال يلي معك المال برضو الفقير له رب كريم برضو الفقير له رب كريم بنت الشلبية عيونها لوزية بحبك من قلبي يا قلبي انتي عينيا بحبك من قلبي يا قلبي انتي عينيا حد القناطر محبوبي ناطر كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا بتطل بتلوح والقلب مجروح أيام عالبال بتعن وتروح أيام عالبال بتعن وتروح تحت الرماني حبي حكاني وسمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا سمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا بنت الشلبية
عيونها لوزية بحبك من قلبي يا قلبي انتي عينيا بحبك من قلبي يا قلبي انتي عينيا حتى القناطر محبوبي ناطر كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا كسر الخواطر يا ولفي ما هان عليا بتطل بتلوح والقلب مجروح أيام عالبال بتعن وتروح أيام عالبال بتعن وتروح تحت الرماني حبي حكاني سمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا سمعني غناني يا عيوني وتغزل فيا سمعني غناني يا عيوني غزل فيا. Thank you. Tack för det. Takk krakkar, takk Fída Abelhadi Nasser og kæra tónlistarfólk, hjartans takkir fyrir þessa fallegu tónlist. Það var Rima Nasser sem söng, Ahmad Thabet sem spilaði á slagverk, og Tabit Lakhtar sem spilaði á út. Og lögin voru El Helwadi og El Binti Shalabia, en þau voru flutt á nýlegum tónleikum í salnum til heiðurs tónlist líbönsku söngkonunnar Farouz. Ég var að hugsa þegar þessir yndislugu og skelegu krakkar voru að tala áðan, hvað var ég að gera á þeirra aldri? Hugsa hvað ég ætti að fara í skólan í dag, eða hvort að strákurinn sem ég var skotin í myndi nú kannski brosa til mín. Ég var allavega ekki að mynda mér skoðanir mikið. Það var ekki fyrir mörgum árum seinna sem maður fór að átta sig á því að það er það sem maður verður að gera í þessum heimi. Það er að mynda sér skoðanir og tala og segja frá þegar manni finnst réttlætið fótum troðið. Og ég ætla ekki að segja heimur versnandi fer, ég segja heimur batnandi fer. Og nú fáum við 2 erindi í röð. Næst upp á svið er Halla Gunnarsdóttir, stjórnarkona í VR og fulltrúi í miðstjórn ASÍ. Og þar á eftir sjáum við myndbandsávarp frá palestínska lækninum sem er einn helsti baráttumaður palestínsku þjóðarinnar, Dr. Mustafa Barghouthi. Vertu velkomin, Halla Gunnarsdóttir. Góða fundafólk. Þjóðarmorð er vont. Það geta allir verið sammála eða þangað til það er framið. Þá flækist málið. Þegar þjóðarmorðið er framið, skiptir máli hver þjóðin er. Þá skipta hagsmunir og heimsvaldapólitík meira máli en þeir glæpir sem eru framdir. Verkalýðshreyfingin er í eðli sínu friðarhreyfing. Hún er hreyfing alþýðu fólks og það er alþýðan sem tapar í stríði. Alþjóða verkalýðssambandið, ITUC, hefur risið upp fyrir fólki í Palestínu gegn heimsveldunum.
Ítök hefur risið upp til varnar alþjóðalögum og alþjóðastofnunum sem voru sett á laggirnar eftir síðari heimsstyrjöld með einu loforði til mannkyns, aldrei aftur. Alþýðusamband Íslands hefur gert hið sama. Þegar stjórnmálin brugðust með hjásetu í atkvæðagreiðslu vopnahlé á vettvangi Sameinuðu þjóðanna, þá mótmælti ASÍ og kallaði eftir því að stjórnvöld virtu sína eigin stefnu, sem felur í sér viðurkenningu á sjálfstæði Palestínu. Stjórnmálin brugðust því það hætti að skipta máli hvað var verið að gera, aðeins hver það var sem átti hlut. Þegar þjóðamorð framið skiptir máli hver þjóðin er. Ég stóð hér á þessu sviði fyrir löngu síðan þegar við mótmæltum þátttöku Íslands í Íraksstríðinu. Þegar við mótmæltum því að það teldist staðfesta að heyja árásarstríð. Nú þykir það alþjóða pólitískt ómögulegt að styðja ekki við þjóðarmorð. Ísland hefur skipað sér í flokk þeirra sem gera aðför að flóttamannaaðstoð Sameinuðu þjóðanna í Palestínu vegna ásakana frá Ísraelsríki. Og ásakanir Ísraelsríkis, hverjar voru þær? Að einstakir starfsmenn flóttamannaaðstoðarinnar, nokkrir af þeim 30.000 sem starfa fyrir hann í Palestínu, hafi stutt við Hamas. En ásakanir Ísraelsríkis, hvað voru þær? Þær voru ásakanir herveldis í stríði, óstuddar haldbærum sönnunum. Ásakanir sem voru settar fram daginn eftir að Alþjóðadómstóllinn í Haag komst að þeirri lagalegu niðurstöðu að líkast til væri Ísrael að fremja þjóðarmorð. Ásakanir sem voru settar fram daginn eftir, gagngert til að drepa málin á dreif og grafa undan stofnunum Sameinuðu þjóðanna. Ásakanir sem geta aldrei, jafnvel þótt sanna reynist, verið réttlæting fyrir að höggva á þá einu líflínu sem liggur inn til Gaza þar sem verið að þurrka út þjóð. Þáttaka í þessari aðför jafngildir siðferðilega og jafnvel lagalega þátttöku í þjóðarmorði. Ísland ásamt öðrum vestrænum ríkjum ber beina ábyrgð á hryllingnum í Palestínu. Vesturlönd bjuggu til aðstæðurnar, frá Vesturlöndum koma vopnin og fjármagnið og núna eru Vesturlönd að lama það eina sem stendur á milli hungursins á Gaza og fjölda sveltisins sem þar stefnir í. Raunverulegur stuðningur kemur aðalega frá ríkjum í einu hnattræna suðri og frá almenningi. Suður-Afríka skilur. Stofnanir Sameinuðu þjóðanna vita og skilja því þær voru reistar á loforðinu aldrei aftur. Í liðinni viku var spjaldi deilt á samfélagsmiðlum með texta sem áréttaði að palestínskar mæður elski börnin sín með sama hætti og allar aðrar mæður þessa heims. Palestínskir foreldrar elska börnin sín eins og við elskum börnin okkar. Hvers vegna þarf að segja það? Því þegar þjóðarmorð framið, skiptir máli hver þjóðin er. Aðeins hægt að fremja þjóðarmorð með afmennskun. Ef við slökkum á samkenndinni, látum telja okkur trú að þau séu ekki eins og við. Palestínskir foreldrar elska börnin sín eins og við elskum börnin okkar. Þetta endurtökum við, þetta látum við enduróma. Við neitum að slökkva á samkenndinni, við neitum að láta svipta okkur mennskunni. Og þess vegna fyllust við hryllingi við fréttunum af börnunum sem týna lífinu hrædd, særð og svöng. En stöldrum við, hvað börnin sem lifa? Hvað það sem þau hafa þurft að sjá og upplifa og ekki sér fyrir endan á? Þetta eru börn sem upplifa ofsahræðslu á hverjum einasta degi þegar þau heyra sprengingar í nágrenninu. Þau óttast leyniskyttur sem myrða óvopnað fólk. Suðið í drónunum segir þeim að bráðum verði sprengt. Þau fá ekki meðferð við sárunum sem þau hljóta þegar sprengjuregnið leggst yfir heimili þeirra. Þau þjást af svefnleysi, hungri og næringarskorti,
þeim kalt, þau eru blaut og þau eru veika sjúkdómum sem grassera við aðstæður sem engin manneski getur þrifist við. Á Gaza hafa spítalar markvisst verið eyðilagðir, á Gaza koma börn í heiminn í gegnum keisaraskurð án deyfingar, á Gaza fá lítil börn ekki næringu og aðhlynningu sem tryggir eðlilegan þroska. Þóttu lifi, þá verða þau aldrei söm. Kæru félagar, við finnum til máttleysis, en við sækjum styrk hvert til annars. Við erum rödd fólksins gegn ofríki heimsveldana og aðeins fólk getur stöðvað stríð. Systur okkar og bræður hér frá Palestínu finna vonandi styrk í okkur. Ekkert getur bætt þeim allt sem þau hafa þurft að þola. En við stöndum hér með þeim í dag og við segjum okkur ekki sama. Því við vitum að þjóð verður aldrei útrýmt nema öllum sé sama og okkur ekki sama. Ekki okkar nafni, sögðu við þegar ég stóð hér áður. Ekki okkar nafni, segjum við núna, því þjóðin á móti þjóðarmorði, þótt ráðamenn okkar ráði ekki við það. Við neitum að slökkva á samkenndinni, við neitum að láta svipta okkur sammennskunni. Vopnahlé strax, frjáls Palestína. Dear friends, I want to start by thanking you and the people of Iceland for your great solidarity with the Palestinian people, for your support to the rights of the Palestinian people to be free from this terrible system of oppression, occupation, apartheid, and ethnic cleansing that we are subjected to. At this moment, the situation is absolutely dangerous in Gaza. Up till this moment, the Israeli army has killed no less than 35,000 people in Gaza, including those who are missing under the rubble. And that includes no less than 11,000 children and more than 9,000 women. Additionally, the Israeli army has injured more than 68,000 people. If we count that together, you are talking about almost 5% of the total population of Gaza. And the killing continues. The bombardment continues. Every day we are losing between 120 and 200 people continuously. And in addition to that, Israel is imposing a terrible siege on the people of Gaza, depriving them from water, from electricity, from food, from medications, from antibiotics for the people who need it for their infections, and depriving them from medical material that is needed to help and treat the injured people. So far, 1,000 Palestinian children have lost one of their limbs that were amputated because there was no sufficient medical care for their injuries. What's happening is terrible. 600,000 Palestinians are already starving, according to the World Food Programme, and many others are not having sufficient food. 50,000 Palestinian women have to give birth in completely unhygienic conditions, and more than 64,000 breastfeeding women do not have sufficient food, do not have milk, do not have vitamins, and the lives of their children is at risk. And because of the Israeli destruction of infrastructure and lack of clean water, we are now seeing an outbreak of many diseases. More than 600,000 people are already suffering from respiratory infections, from skin diseases, and most dangerously from outbreaks of infections like hepatitis. It's a very serious situation. 132 days have passed and children are without vaccination. It's a total humanitarian disaster, and that's why we need your help and we need your support to stop the atrocity, to stop the massacres, to stop the 3 war crimes that Israel is committing at the same time: the war crime of genocide, collective punishment, and ethnic cleansing.
It's time to stop this madness and to stop this war. And that's why we ask for your support and solidarity to have an immediate, complete and permanent ceasefire to stop the killing of the Palestinian people, but also to pressure Israel to allow the supplies of humanitarian aid to the people of Gaza immediately, because without it, people will continue to get sick and die. And finally, we ask you to exercise boycott, divestment and sanctions against the Israeli establishment and government as long as it continues the illegal occupation of Palestinian land, the illegal settlements on Palestinian land, and the system of apartheid and oppression, and especially this terrible war that is continuing against the Palestinian people. We need your help. We need your solidarity. And you have been in the avant-garde in supporting the struggle for freedom in South Africa and in fighting the apartheid system. So we hope you can do the same for Palestine. And please know that the Palestinian people knows and appreciate every effort you do to help us and to show solidarity with the people of Palestine in our struggle to achieve freedom and dignity. And we will never give up. We will never stop struggling for our freedom, and we will overcome with your help and support. Við þökkum Höllu og Dr. Mustafa Barghouthi sem ávarpaði okkur að utan og hefur ekki að láta hann heyra að við ætlum heldur ekki að gefast upp og við ætlum aldrei að hætta að berjast fyrir frelsi palestínsku þjóðarinnar. Vopnahlé strax! Og nú býð ég á svið skáldið Gerði Kristníu sem ætlar að flytja okkur ljóð. Og eftir henni kemur svo Sveinn Rúnar Hauksson, læknir og stjórnarmaður félagsins Ísland-Palestína. Gjörðu svo vel. Kæra samkoma, ákvæðaljóð eru talin búa yfir þeim mætti að það sem þar boðað getur ræst. Ég ákvað að yrkja ákvæðaljóð til vinar sem ég kynntist þegar ég dvaldi í Iowa í Bandaríkjunum. Ákvæðaljóð. Akur glóði í síðsumar sól. Öxin beið blaðsins og við svara. Enginn vissi hvers vegna okkur var hóað saman. Hikandi héldum við í rétta átt, vináttina. Þá tóku við dagar ljóða og leikja, uppskeran ríkuleg. Gríðar hnífar fórum enginn, kólfar hlóðust upp í hlöðum. Við kvöddumst í himinn blíðri hauststillu, vetur vomaði yfir. Heimurinn skók horn sín, kallað okkur heim. Nú lítur land þitt óvininum, hann eyðir öllu fögru, leggur undir sig rústirnar og rykið, eymdina og óttan. Nú vitum við hvers vegna við vorum leitt út á akurinn, svo við látum okkur þig varða. Nú unum við okkur ekki hvíldar fyrir en þú ert hólpinn. Ljúkist þig skúti, þakin mjúku þangi, hringi sig hundur við fætur þér, gæti þín í nóttinni, gleðji þig á daginn. Lygn renni lind gegnum bergi þar til hjálp berst. Akur vakið þér innra, þar slá sterkir stofnar þig hring. Síðara ljóðið mitt heitir Stríðsbörn.
Dáin börn, vafin hvítri voð, líkjast kyndlum. Þeir lýsa inn í fortíðina, þá sömu og við reyndum að róta okkur úr. Eftir ströndinni fer blysför, blóði stokkinn. Ágæta fundarfólk, kæru félagar. Við lifum á ögurstund, heimssögulegri ögurstund, þegar eitt öflugasta herveldi heims hefur með sprengjuregni lagt stóran hluta Gazastrandar í eyði, sært eða drepið 100.000 manns, varnarlausra, inni króaðra íbúa, aðalega börn og mæður. Yfirvofir ógn allsherjar útrýmingu. Með framferði sín á herteknu svæðunum hernámsveldið að grafa sér gröf. Þeir stríðsglæpir sem veröldin horfir upp á dag hvern á Gaza og Vesturbakkanum munu ekki gleymast. Félagið Ísland-Palestína hefur í aldarfjórðung stutt hjálparstarf á herteknu svæðunum, bæði á Vesturbakkanum og síðari árin meir á Gaza. Þá hefur fjöldi sjálfboðaliða farið á vettvang til að styðja Palestínumenn með nærveru sinni og við ólífutínslu. Félagið hefur stutt starf geðhjálparsamtakana sem vinna með börnum, foreldrum og kennurum vegna þeirra hræðilegu áfalla sem hvert einasta barn sem lifir af þarf að upplifa þessa mánuðina, sum í annað, þriðja eða jafnvel 5. sinn. Afleiðingarnar munu vara ævilangt. Fyrstu samtökin sem félagið studdi voru palestínsku læknishjálparnefndirnar, Medical Relief, sjálfboðasamtök heilbrigðisstarfsfólks undir forystu Dr. Mustafa Barghouti sem við vorum einmitt að hlusta á kveðju frá. Utanríkisráðuneytið tók síðar Medical Relief upp á sína arma eftir ályktun Alþingis sem Palestínufarar úr ólíkum flokkum fengu samþykkta. Heilsugæslustöð á hjólum hefur verið kostuð héðan. Stóru verkefnin undanfarin ár hafa verið gervifætur til Gaza. Verkefni sem Bjarni Össurason læknir átti frumkvæði að og faðir hans Össur Kristinsson hrinti í framkvæmd í samvinnu við félagið og ALPC gervilimastöðina á Gaza í maí 2009. Össur eftirlét síðan félaginu að halda verkefninu áfram en veitti okkur dyggan stuðning alla tíð. Össur féll frá fyrr í þessu mánuði og við minnumst hans með virðingu og miklu þakklæti. Hitt stóra verkefnið stuðningur við Aisha, það þýðir sú sem lifir, félag til varnar konum og börnum sem hafa orðið fyrir hvers kyns ofbeldi. Aisha eins konar sambland af stígamótum og kvennaráðgjöfinni. Þessi samvinna hófst á alþjóðlega geðheilbrigðisdaginn 10.10.10, það að segja 10. október 2010, sem var einmitt afmælisdagur Maríu M. Magnúsdóttur hjúkrunarfræðings sem starfaði alla ævi í Bretlandi
en eyddi ævi kvöldinu á Blönduósi til 100 ára aldurs, rúmlega það. Við tókum eftir því á sínum tíma að inn á söfnunarreikning neyðarsöfnunarinnar fóru að berast upphæðir sem voru óvenjulegar. Það þótti ágætt að sjá 5.000 krónur eða 10.000 króna framlag, en nú kom 500.000 og nokkur síðar 1.000.000 frá eftirlauna konu á Blönduósi. Og þetta hélt áfram. Ég fór að heimsækja hana, færði henni bláber í þakklætisskyni. Það voru góðar stundir, því hún var ævintýralega skemmtileg. Einu sinni þegar ég hringdi til hennar frá Gaza, fekk ég í andlitið: ertu nú búin að eyða öllu sem ég sendi þér í kvenfólk og brennivín? Við minnumst Maríu Magnúsdóttur með miklu þakklæti og virðingu, og það taka konur á Gaza svo sannarlega undir. Framlög hafa einnig farið í að styrkja konur til efnahagslegs sjálfstæðis sem setja á laggirnar smáfyrirtæki. Þetta eru konur sem eru fyrirvinna sinnar fjölskyldu. Flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna fyrir Palestínu, UNRWA, var stofnuð 1949 í kjölfar hörmungana miklu, Nakba, þegar helmingur þjóðarinnar, 750.000 palestínumenn, hrökkluðust frá heimilum sínum undan hryðjuverkum og landráni gyðinga. Sameinuðu þjóðirnar fundu til ábyrgðar sinnar og skipulögðu flóttamanna aðstoð hvarvetna sem palestínskt flóttafólk hafði komið sér fyrir, hvort sem var innanlands eða utan. UNRWA hefur frá upphafi verið burðarvirki hjálparstarfs á svæðinu. Samtökin hafa séð skóla, heilsugæslu og félagsþjónustu, en ekki síst neyðaraðstoð í formi matargjafa og annars sem tilþarf á tímum sem þessum. Framlög til UNRWA hafa frá upphafi verið skorin við nögl. Aldrei hefur verið ríkari þörf fyrir starfsemi UNRWA en nú. Það voru því vond tíðindi þegar það fréttist að utanríkisráðherra hefði hoppað upp í vagnin hjá Bandaríkjastjórn og 15 öðrum þegar ísraelska leyniþjónustan þóttist hafa komið upp samsæri, það þátttökutól starfsmanna UNRWA í árás á Ísrael 7. október. Framlög Íslands voru fryst. Þótt ríkin sé ekki mörg sem taka þátt í þessu, þá hlutur þeirra tiltölulega stór og horfir svo illa að hætta á að starfsemi UNRWA lamist næstu mánaðamót. Leið og félagið Ísland-Palestína krefst þess af stjórnvöldum að þau axli ábyrgð sína gagnvart UNRWA og skjólstæðingum þeirra á Gaza. Þá hefur félagið ákveðið að verja 5 milljónum úr neyðarsöfnun félagsins til UNRWA. Þessar 5 milljónir eru nú þegar komnar til skila. Félagið skorar á önnur félagasamtök, fyrirtæki og einstaklinga að leggja af mörkum og gera sitt til að bjarga UNRWA frá hruni. Það líf og dauða að tefla fyrir þúsundir og raunar meir en 1 milljón manna sem á vergangi á sunnanverðri Gazaströnd. Framlög í neyðarsöfnun merkt UNRWA fara óskert þangað. Neyðarsöfnun félagsins að fá mikinn stuðning og ekki veitir af. Sú regla hefur ávallt gilt að hver króna sem gefin í neyðarsöfnunina fer óskert til hjálparstarfs í Palestínu. Ef einhver kostnaður fellur til, greiðist hann af félagsgjöldum.
Við viljum vera reiðubúin til að bregðast fljótt við leið og árásarstríðinu linnir. Aldrei hefur verið meiri þörf fyrir stuðning. Það minnst mánuður síðan frétt barst að ekki færri en 1000 börn hefðu mist 1 eða 2 ganglimi. Hætt við að sú tala sé orðin enn hærri og þetta eru bara börnin. Þörfin fyrir gervifætur eru æpandi. Það einmitt og ekki síst Össuri heitnum að þakka að á þessu sviði hefur Ísland mikið fram að færa. Okkur hefur tekist að senda framlög til ISA þessa mánuðina og 2 annarra kvennasamtaka sem standa fyrir áfallahjálp og sjálfshjálparhópum sem konur leiða bæði á Gaza og á Vesturbakkanum. Það mikið hægt að læra af Palestínumönnum. Seiglan eða súmút kemur fyrst í hugan. Við gefumst ekki upp. Við ætlum heldur ekki að gefast upp. Höldum áfram að sýna samstöðu, taka þátt í mótmælum og umræðu. Krefjumst vopnahlés strax. Þjóðarmorðinu verður að linna. Frjáls Palestína. Kærar þakkir fyrir þetta, Sveinn Rúnar. Það eru því miður ekki margar fréttirnar sem vekja von og gleði í hjörtum okkar þessa dagana. En þó var það dæmi eina slíka þegar Alþingi veitti Asil al-Masri, 17 ára stúlku frá Palestínu, ríkisborgararétt, núna rétt fyrir jólin. Asil ein af þeim ótalmörgu sem hafa slasast alvarlega í árás Ísraelshers. Foreldrar hennar, eldri systir, mágur og 5 ára frænd hennar létu lífið í árásinni og barnungir systur sínir hennar slösuðust. Hugrekki hennar og styrkur með eindæmum og hún hingað komin til að ávarpa fundinn. Þetta síðasta erindi dagsins. Velkomin, Asil. Hi everyone, nice to meet you. My name is Asil al-Masri, a 17-year-old refugee from Khan Yunis, Gaza, Palestine, which is now destroyed and occupied by Israeli forces. Yes, I called myself a refugee even though I have Icelandic citizenship, because even though I am very grateful for the Icelandic people for making me an Icelandic citizen, anyone who has been forcefully and brutally displaced from their homeland will always still a refugee in another country. On October 17th, 2023, I was on the doorsteps of death, but for some reason, I was given another chance in life when an Israeli airstrike bombed the area and the home I was in. I was pulled out from under the rubble, but the other 28 people were not as lucky. They all died. Through this airstrike, through this war, no, through this genocide, my mother, Andera, my father, Dr. Jihad, my older sister, Asma, and my 4-year-old nephew, Amir, were among the 28 people killed in that Israeli airstrike. Yes, they have names. They are not just numbers. I also lost my leg, my friends, my neighborhood, my house, many relatives, and I lost everything I once called home.
I still remember the last conversation I had with my mother, father, and elder sister the night before they were murdered. We were talking about what food we have left to eat for breakfast, and if the internet connection will be back or not, so we can talk to my brothers to let them know we are still alive. We were planning to have bread, eggs, and tea for breakfast, by the way, but that never happened. Every time I have breakfast, I remember that night. Words cannot describe the pain. Every time I look at my missing leg, I remember how they had to cut it off because I was completely smashed by the rubble. Every time I look in the mirror, I remember that I survived, but they didn't. I was living a simple life in Gaza because Gaza has been under siege for many years. But to me, it was the most beautiful life because I was among my family, friends, neighbors, and community. And Gaza people always take care of each other. I was dreaming of working in a career that helps people. That's what my mother and father used to do. They always tried to help people in any way they could. My father, Dr. Jihad al-Masri, history professor and director of Al-Quds University in Gaza, university professor who did a lot of research in European universities, always told me that I could achieve anything I set my mind on if I worked hard, was an honest and kind person, and never gave up on my goal. He helped many students graduate and achieve their dreams when he was alive. He was a good man who could have helped many more students if he stayed alive and wasn't killed by the Israeli forces. Many times I wake up in the middle of the night from pain or from nightmares or simply from sadness. I wish I could cry in my mother's arms like I used to, but I can't. She always knew the right words to say to comfort me. I miss her a lot, and I miss them all a lot. And as time goes by, it gets worse, not better like they tell you in the films. I am just one example of 2.2 million people living in Gaza right now, going through the same pain like me, but at different levels. They also have names, families, friends, ambitions, and dreams. They are humans, just like you and me. They deserve a normal and safe life too. Look into the eyes of the injured or dead children of Gaza. Look at their small bodies shivering, covered in dust, dirt, or covered by blood. Look at their body parts being carried by their parents or by strangers in plastic bags or bed covers. Listen to the horrific screams and cries of the mothers and fathers and children. It is very easy to see and hear all this. It is all over social media for over 120 days. When did this type of horror against humanity become the new normal? Are these images, videos, and sounds really that entertaining to everyone that no one is doing anything to help stop it? Let us be a voice for these children, these women, these mothers, these fathers, brothers, and sisters. Let's try to save what is left of humanity, and let's express our solidarity with words of support and love, and more importantly, action. Let's shout as loud as possible, "Free, free Palestine! Free, free Palestine! Stop the genocide! Stop the genocide! Until this stops." The children of Palestine tell us stories of courage and resilience, and our solidarity is with them every step of their way. Every child in Palestine carries a painful story in their heart that we must hear. Solidarity with the Palestinian people is important. This is not just a political issue, but rather an expression of the values of humanity and social justice. We must keep their voices and stories alive. We must call for action to stop the genocide in Gaza and hold Israel accountable for their horrific war crimes. Every voice counts, and thank you.
kærlega, Asil. Þú ert hetja og berð fólkinu þínu fagurt vitni. Og nú, já, klappið fyrir því að þið bara viljið. Og nú slær Páll Óskar Hjálmtýsson botnin í þennan fund eins og honum einum lagið og flytur okkur 2 lög. En ég vil að lokum hvetja okkur öll til þess að taka með okkur út fyrir veggi Háskólabíós samstöðu og baráttu andan sem við höfum fundið fyrir hér í dag og halda áfram að nota raddir okkar til að krefjast réttlætis og friðar fyrir Palestínu. Mætum á mótmæli, deilum efni og orðum á samfélagsmiðlum, látum ráðamenn heyra í okkur og sýnum að við þögnum ekki fyrir en réttlæti og frelsi hefur verið náð. Og af því við erum alltaf að tala raddir, þá langar mig að kveðja ykkur með orðum skáldsins okkar góða Sigurðar heitins Pálssonar. Hvað sem hver segir, byggir friður á réttlæti. Hvað sem hver segir, fegurðin ekki skraut, heldur kjarni lífsins. Já, gefðu mér rödd, gefðu mér spámannsrödd til að bera fegurðinni vitni. Gefðu mér rödd til að bera réttlætinu vitni. Páll Óskar! Ok, ég var beðinn að vera bara með smá svona kærleikspepp í lokin vegna þess að við erum búin að fá nóg af því að það er fólk að úti sem ekki tilbúið til að gera allt fyrir ástina. Það er fólk að úti sem til í að gera allt fyrir hatrið. Það er búið að vera átakalegt að horfa upp á Íslendinga, jafnvel verja óverjandi hluti, verja óverjandi gjörðir fólks. Þannig að við ætlum að koma með smá mótvægi gagnvart því öllu og ég var mikið að spá í hvaða lög getum að sungið undir svona kringumstæðum. Ég held að sé allt í lagi að taka smá út með hatrið, inn með ástir og enda síðan þessa samkomu á international-læginu sem innflytjendalagið mitt. Og hef ég ærna ástæðu til að syngja það akkurat núna. Þannig að ég verð að trúa því að kærleikurinn sé jafn international force eins og hatrið. Látum kærleikan verða ofan á, ok? Og ég bærist líka til þess, þið eru öll búin að gera það, en gera það bara aftur. Förum öll inn á solaris.help, eins og í hjálp, og hjálpum þessu fólki sem akkurat núna statt í Egyptalandi, þessu fallega fólki sem að gera allt það sem í þeirra valdi stendur til að gera allt það sem íslensk stjórnvöld annarkvort gera ekki eða þráast við að gera eða vilja ekki gera. Þá gerum við þetta bara sjálf. Power to the people og people have the power. Og gerum það. Það var hægt í þessu. Yes. Þið með alveg standu upp, við erum búin að sitja alveg nógu lengi. Ef þið kunnið texta á þetta þá með ég alveg syngja með. Þannig að heyrist út á götu og heyrist út fyrir höfuðborgina. Sama hvernig fer, stendur eftir staðreyndin að ég elska þig og því fær enginn breytt. Sama hvernig var, ég gæti gefið annan séns einu sinni enn. Allt fyrir ást.
come on. Fyllum þennan samstöðufund af ást. Yes. Og klapp á staðnum. Já, já. Þetta síðasta lag sérstaklega ætlað öllum þeim sem ekki neinum vandræðum með allt sem viðkemur landamærum, húðlit, kyni, kynhneigð. Þeir eru til okkar, Bjarni Ben. Hvítt eða svart, það engin leið að fást. Þín hrein og heilbrigð ást sér engan mun. Þú veist að ástin spyr aldrei lit þegar við finnum það nákvæmlega sama. Take it off, my little lover, je t'aime amore. Þú finnur að ástin international. Hendur upp í loft, svo klöppum við í nafni kærleikans, ok? Yes! Í kærleika, við amora, í kærleika, við amora. Take it off, my little lover, je t'aime amora. Ceasefire now! Frjáls Palestína!